Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro ouvert, micro, asawaḍ illi, iswi n JSK, nefka-yas aṭas n yismawen, tajmaɛt n JSK, aṭas n yismawen i s-nefka. L'essentiel ad d-nemlil, ad nesqerdec, ad d-nawi kra n lexbarat, wa nesqerdec tilufa, ad d-inim, ad d-nini, ad d-nawi ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, akked diɣen ad nezmer ad d-nawi, ma yefka-yaɣ lweqt, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen, ladɣa ayen iḍerrun daki di temdint n Tizi Uzzu, neɣ di lwilaya n Tizi Uzzu i tmurt n Leqbayel, ama d ayen yeɛnan tawennaḍt, ama d ayen yeɛnan leqdicat akka i d-ittilin deg iberdan, i d-ittilin, iḥirafiyen d wayen nniḍen, ḍemɛa mer d lebɣi, ula d inaẓuren ad d-ikin yid-neɣ, ad ɣ-id-ssiwlen, ad ten-id-nqeddem, ad nqeddem leqdic-nsen, ladɣa inaẓuren i d-issuffuɣen les albums, ad nehder fell-asen. Ma lebɣi, ar daki ara taẓ tedwilt akini, d ayen i ttmenniɣ nekkini. C'est vrai, ad d-nettawi ɣef la JSK, nḥemmel tarbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, mi diɣenni ayen yeɛnan akk idles, l'identité-nneɣ d wayen nniḍen, bɣiɣ ad d-nettawi fell-as s tin n leɛqel, akken qqaren, il faut pas ad nḥir neɣ s ccedda, ayen akk yellan ccedda, u amek ara d iɛekkuren ara d-yernu, ara d-ziden, voilà. Donc, ma tebɣam kan ad d-nebdu, bɣiɣ ad d-nebdu tadwilt akini s yiwen usali i d-wwiɣ, en quelque sorte, en exclusivité, iḍelli ttuɣ ur t-id-nniɣ ara, mačči ttuɣ ur t-id-nniɣ ara, ǧǧiɣ-t, nniɣ-as ad t-id-nawi mbeɛd, donc, d yiwet n terbaɛt, les Minimes akked les Cadets n Ɣerdaya, ara d-yerzun ass n lexmis akini ɣer uxxam n la JSK. Tarbaɛt akini qqaren-as les jeunes talents des Oasis. Aselway-ines, Mass Sabay Ṣaleḥ, d win hḍer, yenna-d xedmen un tournoi di la Russie, ussan akini atnad deg Uẓeffun, deg Uẓeffun i ttkemmilen la préparation-nsen akkit, u bnan ad d-xedmen yiwet tirza ar wexxam n la JSK, akken ad d-mlilen d yimḍebbren, ma ad ilin kra ileɛɛaben. Donc, iḍelli mi nerza, imi d-newwi lexbarat akkit dinna, nemlal-d anemhal amatu n la JSK. Yella wayakini, nettu ur t-id-newwi ara, nettu nxellef-it lḥaqiqa, taggara yewwi-yaɣ lḥal, ami iruḥ lḥal. Donc, ad d-rzu les jeunes talents des Oasis, Kis qqaren tarbaɛt-akini, donc n Ɣerdaya, ad d-terzu ɣer dakini, ɣer uxxam unṣib n la JSK, ass n lexmis, icuba-yi-d Rebbi, nemsefham ad nemsawal mbeɛd pour voir exactement d acu ad teḍru, une cérémonie, ad d-mlilen daki la JSK. Donc les minimes, les cadets, d-yekkan yiwen tournoi di Rrus, di tmurt n Rrus, umbeɛd wwin-d xedmen un stage dakini deg Uẓeffun. D acu ara d-nernu diɣenni, ilaq ad ẓren kan belli imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK belli tura les caméras, ils sont installés ɛla ḥsab imḍebbren akken i ɣ-t-id-nnan, nnan-d les caméras de surveillance akk di stade, elles sont installées, donc ilaq ara yiwen ad yexdem ayen n diri, xaṭer nnan-aɣ-t-id akkagi, nnan-d axir ur xeddmen ayen n diri, parce que les caméras-nni, ils enregistrent, umbeɛd l'enregistrement-nni, c'est une preuve formelle, yiwen yexdem kra, yezmer ad yekcem lḥebs, yezmer ad ixelleṣ, diɣen ma yedégradi kac ḥaǧa, ad tt-ixelleṣ ɣlayet. Donc, ilaq ad fehmen les supporters i d-yettruḥun, wid iḥemmun kter min llazem, maɛlic ad teḥmum, ad tɛeggḍem, ad tuqmem, meɛna ttḥadarwet iman-nwen ɣef wayen ur ilaqen ara, ur yeqbil ara lḥal. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, les caméras, elles sont tura installées di stade deg unnar umenzu n novembre. Voilà. Ma d l'homologation n le stade, normalement, yetteddu lḥal akken timliliyin n la JSK ad d-ilint daki deg unnar umenzu n novembre, xas akkenni aṭas i yebɣan diɣen di 5 juillet ara d-ilint, uladɣa imi mi ara nẓer la JSK terbeḥ s le stade n 5 juillet. Ticki ara tleɛb dinna, i terbeḥ mliḥ, i tettaẓ ar zdat, meɛna akka, bɣan di Tizi Uzzu, di Tizi Uzzu. Meɛna di Tizi Uzzu, nekkni ass-agi nerza, nebɣa ad nwali timlilit contre le Rapide n Lqebba, ass-akini, dakini, deg unnar umenzu n novembre, meɛna le huis clos strict, ma nniɣ-awen strict, strict, bon, ur neskiddib ara, balak llan wid yufan amek i kecmen, ur ten-nwala ara, mais neẓra effectivement strict, zdat le stade, nerza, nerja, xas akken i nenna i tzemrem ad d-truḥem kunwi la presse, i ɣ-d-yenna yiwen imḍebber iḍelli, malheureusement, la parole n'a pas été tenue. Nerja dinna am 7:30, twalam-aɣ-id neqqel-d, nexdem-awen-id reportage i la ville, twalam tawennaḍt di temdint n Tizi Uzzu, amek i temsex akkit, les arrêts, les bus fuḥen, mačči d kra. C'est, voilà, akken qqaren, akken ur nḍeyyeɛ ara lweqt-nneɣ, imi d-nuɣal, newwi-awen-id ad twalim, tzemrem ad terzum, ad twalim la vidéo-nni, xas yeɛni, elle est mal préparée, peut-être insupportable, donc la caméra ur tfilmi ara akken yetlaq. Donc nerza, neqqel-d, ur d-neḥḍir ara timlilit. Timlilit yettkemmilen akka tura, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen, qqaren-d belli timlilit n la JSK d Lqebba attan sin yiswiyen ɣer sin. Eh oui, sin yiswiyen ɣer sin i terbeḥ, i texdem la JSK akked d Lqebba. Donc, voilà, d acu, yettkemmil match, ad nsurveiller, ad nerju amek i s-qqaren, le Facebook, ma tettak-d les résultats, ɛla kulli ḥal, la JSK tettak-aɣ-id au fur et à mesure, i tikkelt tamezwarut, donc, Juma yewwi-d iswi amezwaru, donc, il a signé pour un net. Voilà, donc, mazal le match waqila atan 2 buts à 2, sin yiswiyen ɣer sin gar la JSK akked le RCK. D acu i bɣiɣ ad t-id-rniɣ, wis sin, iswi wis sin yewwi-t-id El Urfi sur penalty. Umbeɛd égalisé-d Lqebba i tikkelt nniḍen i dqiqa waqila tis 68. Donc mazal-it le match akkagi yettkemmil, neɣ qrib ad ifak tura, normalement tura ad ifak, mazal waḥed 5 dqayeq ad ifak le match. Donc JSK, RCK ad yili xedment sin yiswiyen ɣer sin, match nul pour la JSK à domicile, à huis clos neɣ mačči huis clos, il y a un résultat. Ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Beɛd kan ad d-iniɣ diɣen i wid i d-ittekkin yid-neɣ, j'ai une bonne nouvelle, ninstali WhatsApp, nnas tzemrem ad tessiwlem s WhatsApp, ad t-necɛel, tzemrem ad tessiwlem s WhatsApp, anda ad d-tawim awal, xas akkenni ad ken-id-neṭṭef WhatsApp, ad ken-id-neṭṭef s ttawil akkenni, akka s ufus, ad d-tbinem, ad d-nerfed aportable, ad t-id-tawim, parce que WhatsApp, il ne permet pas, waqila, la fonctionnalité de l'ordinateur. Mazal nettkemmil s Viber, xas akkenni Viber, wen-id-iniɣ kan, yeɛni, gar-aneɣ, llan kra, neɣli-d yiwen i d-yettceyyiɛen, i d-yettekkin akka yid-neɣ, yekcem-aɣ-id dans le système, yecba-yi-d Rebbi, même yezmer ad wen-id-iceyyeɛ un message, neẓra amek yekcem le système, yekcem-aɣ-id dans un système, donc pirate en quelque sorte, anda yettceyyiɛ-aɣ-d des messages, ixeddem-aɣ-id ayennat. Donc, ad wen-iniɣ kan, mazal nettqellib fell-as ad nẓer anwa wakini. Voilà, le Viber, donc on continue toujours, ama d WhatsApp, ama d Viber, toujours numéro 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tessiwlem tura, ad s-nini asawaḍ yelli, umbeɛd ad nkemmel isallen nniḍen i d-nuqem. Pour le moment, donc le match, le RCK akked la JSK atan 2 buts à 2, mazal ur d-yeffiɣ ara kra ma yella kra n ujdid. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, llan wid i d-ikecmen di le Top Chat, voilà, yenna-yak dakini abeḥri tili, yenna-yak, ce n'est pas le résultat qui compte a Dda Muḥ, c'est la préparation pour Iḥuriya. Effectivement, d ṣṣeḥ. Non, nekkni d acu meḥsub, nefhem ayen xeddmen, xedmen huis clos, ils ont décidé ad xedmen huis clos, d lḥeqq-nsen, y a pas de problème. Mais meḥsub, ur neẓri ara, peut-être nenna-yas nekkni d at wexxam, neqreb, neẓra belli ur nxeddem ara kac ḥaǧa akka, kac ḥaǧa n diri contre la JSK. Même ma nfilmi-d, nwa ad awen-id-nawi kra n ttṣawer, imi ara d-kecmen akken l'échauffement, akken nwulef les matchs officiels. Umbeɛd, melmi ifuk winna, nwa ad nuɣal ad nexdem l'émission-nneɣ normal. Malheureusement, ur ɣ-fhimen ara, nekkni nefhem-iten. Ah, voilà. Nekkni nefhem-iten parfaitement, c'est ɛla ḥsab ayen d-nnan waqila l'entraîneur qui a exigé ça. Donc, voilà. Dagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, mbeɛd syin ad nwali-d tasawent, ayennat, newwi-d abrid, armi d-newweḍ ar dakini, nesɛedda-awen-id une vidéo, tzemrem ad tt-twalim, ad twalim tawennaḍt, ad twalim akked Tizi Uzzu amek i tleḥḥu deg yiḍ. Voilà, yebda yiḍ ɛla kulli ḥal. Voilà. Walaɣ dihin Pascal Jourdain, un profil, qqaren-as akka, je vous comprends, ce n'est pas une mince affaire que d'apprendre une nouvelle langue pour le stade, son ouverture est constamment remise aux calendes grecques. Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, voilà. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara ḥaca kan ma yella kra uɛekkiṛ neɣ kac ḥaǧa. Donc, wala ulac wi d-yessawalen, c'est pas normal. Nekkini en même temps sɛiɣ un petit problème, ilaq ad t-id-régleɣ dihin s lɛejlan. Ma tebɣam, ad yi-tessurfem kan, Yessuref-iyi, msawalen-iyi-d dihin, waqt d inebgiwen i sɛiɣ, neɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akka dqiqa neɣ snat. Ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa-yakini, ḥemmleɣ ad d-awiɣ. Voilà. Ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ, Ali Lḥusin, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Voilà. Ad d-uɣaleɣ, waǧeb-iyi. Surfet-aɣ kan, wigi qqaren les aléas du direct. Donc, les aléas du direct, surfet-iyi. Voilà. Voilà. Surfet-aɣ, les aléas du direct, des invités, et voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ufiɣ-d yella wi d-issawlen waḥed n dqiqa yakini. Ad nẓer anwa Murad, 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 mu d-issawleḍ ara yaxir a Murad. La mu d-issawleḍ ara yaxir a Murad. Ad k-d-iniɣ honnêtement, ma tesleḍ-iyi-d, ma tettwaliḍ-iyi-d, mu d-ssawleḍ ara yaxir a Murad, chaque fois ara d-tessiwleḍ, c'est un problème que tu nous crées. Nekkni nebɣa talwit, kečč tebɣiḍ ccedda, nekk ur ma qebleɣ ccedda. Bɣiɣ ad xedmeɣ tilufa s talwit, keččini ad txedmeḍ s lemɛani, umbeɛd ad d-testebɛeḍ ayennat, umbeɛd ad truḥeḍ, ala rrbeḥ. Une fois barakat. Abrid i tettɛedday ɣef uccen, qqaren-ak abrid i tettɛedday ɣef uccen. Nekkini, honnêtement, ma tebɣam ad awen-id-iniɣ, l'émission est une émission d'information à l'origine. Anda, c'est un direct, ça me permet de rapporter des informations, akken ḥemmleɣ ad d-awiɣ lexbarat, voilà. Donc, c'est qui fondamentalement d wayakini. Allô? Allô, lɛeslama. Ṣber-iyi kan dqiqa. Ṣber-iyi dqiqa, ad d-awiɣ awal, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Maɛlic. Donc, dqiqa kan, dqiqa, efk-iyi dqiqa, pas plus dqiqa. Yak. Donc, tanemmirt-ik. Waqila xali Lḥusin, waqila. D winna bdad. Ah, Si Lḥusin, rju-d ihi, ṣber-iyi dqiqa. Tanemmirt-ik. Donc, l'émission akini, à l'origine, c'est une émission d'information, akka, en direct, ça se permet, la technologie le permet, mais nekkini, étant journaliste, Nniɣ-as ad xedmeɣ une émission d'information dans l'intérêt général, ad d-tawi ɣef kul ḥaǧa, gar-as ayen txeddem leqdic n la JSK. Umbeɛd, j'ai pensé, nniɣ-as llan les supporters n la JSK, ilaq-asen un canal anda zemren ad d-ttawin ɣef tlufa-agi. Umbeɛd, le canal-nni, nniɣ-as on l'élargit diɣenni i winat, i inaẓuren, i win yebɣan ad d-yawi tiktiwin-ines. Voilà l'origine. Mais il n'a jamais été question bac ad yili c'est un lieu de polémique, d'accusation, neɣ ayen. Wakini ur tqebbleɣ ara. Acuɣer? Parce que ur bniɣ ara fell-as, ur bniɣ ara. Donc, ticki ur tebniḍ ara, ur theggaḍ ara iman-ik ɣef winat bac ad txedmeḍ des polémiques, ad ten-tqableḍ, les conséquences-nsent, anda wa yezmer ad yuqem, il va porter atteinte, s wawal, zeɛma ad tjerḥeḍ yiwen, ur bɣiɣ ara ad ttekkiɣ deg-s. Donc, ɣef wayakini, nettqellib talwit bac ad nexdem tilufa constructive u xlaṣ. Xali Lḥusin, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Eh ben, lḥemdullah, imi tellam bxir, voilà. Oui, oui. Voilà, voilà. Hada nseqsi akka tura ɣef tarbaɛt n la JSK. Axaṭer ass-a turar ass-agi di Tizi Uzzu contre Kouba. Oui, oui. Waqila match nul ay xedmen. Waqila match nul. La dernière fois, voilà, le site la JSK, nnan-ak terbeḥ la JSK 3-2. Voilà. D'accord, xaṭer tout à l'heure, 2-2. Non, 3-2. Atan yewwi-d Juma un penalty, donc c'est le deuxième but n Juma. Ça promet, d lɛali, d lɛali. Igerrez, igerrez. Igerrez. Un match kan de préparation, c'est pas un problème. Voilà. L'essentiel, nana, akken i myab deg Lezzayer, mi myab. Lmatch-nni, ncallah, 1-0, nna ad d-rnun wiyaḍ. Wa 3-0, nferḥ aṭas, aṭas. Très bien. Voilà. Donc, tura, c'est des matchs de préparation pour le match de Coupe d'Afrique, Oui, oui. C'est des préparations, ncallah. Pour que هذا اللي ما نسميوش les blessures, c'est l'essentiel. Oui, oui, oui. Non, normal. Préparation. ولكن est-ce que le match match amical. Normalement, le 6 ara lɛeben, voilà. Et puis, si le 6 ad lɛeben le match akked Nnad. Ih, ils ont annoncé de la JSK belli ad xedmen match à huis clos dernier, hein, u ḥeddren ara, voilà. Ɣur-i lexbar à huis clos. Xaṭer le match Cclef, c'est pour le 11, c'est reporté. C'est reporté, tura. C'est reporté, win n Cclef. Win n Cclef, c'est reporté. Voilà. Tura, ncallah, ad nwali, ad nẓer le match akked la Guinée, akked Abyan. Est-ce que c'est le 5 juillet? Amek, amek? Là, le match d'Afrique, contre la Guinée. Est-ce que c'est le 5 juillet? Normalement, dakini, iḍelli, normalement, hein, tura l'homologation mazal ur d-teffiɣ ara officiellement, mais yenna-d, iḍelli mlaleɣ-d anemhal amatu n la JSK, neɣ le directeur général n la JSK, Mass Nassim Ben Abderrahman, nniɣ-as amek, yenna-d normalement nesɛa ṭṭmeɛ bac ad aɣ-d-fken l'homologation, wa nlɛeb daki deg unnar umenzu n novembre. D hata d acu i d-yenna. Ncallah, xaṭer kra waya dagi deg unnar deg Porto waya, nnan-ak di 5 juillet, ur neẓri ara comment, ad aɣ-d-fken tagila, ncallah, xuya. Non, tura pour le moment, officiellement, le programme i yellan tura actuellement, di le 5 juillet ara telɛeb. Akka, officiellement. Mais yenna-ak, yenna-d yella ṭṭmeɛ ad tɛeddi l'homologation, sya le 14, donc ad d-rren le match ar dakini. Ncallah, bac ad nwali, neɣ ad d-rren, bac ad k-id-ssawleɣ. Neɣ kan belli ad nẓer pour le 14, I mazal, ɛla kulli ḥal, aql-aɣ, ẓer acḥal mazal, mazal 11 n yum. Donc, on a le temps, ad nẓer, bien sûr, ad d-nawi fell-as. Syan imiren, azekka, azekka, ad nɛawed. Nekkini, xuya Muḥend, acu k-d lexbar n ṣṣeḥ. Eh, bien sûr. Tura nekkni, ama la chaîne-agi la TV. Eh, oui. Neɣ akteṛ. Ɣelḍeɣ cwiya xaṭer keččini teqqareḍ kan la vérité. Wallah. Eh. Ana, xuya Muḥ. Eh, naɛam, a Si Lḥusin. Ana, nniɣ-ak keččini xaṭer yiwen ma ara k-id-ihlik, mačči kan kečč i d-ihlik. Eh. Nekkni, rebbi teskupi teqqareḍ akka, Rebbi, akka, Rebbi kan ɛebdin. Eh, obligé. Naɛam, naɛam. Tura, ma testeɛf cṭeḥ, a xuya Muḥ. Ya, meqqren. Tura ma iɣiḍ yiwen, astaɣfirullah. Bien sûr, d awal lɛali, d awal lɛali, a Si Lḥusin. Rebbi subḥanu. Ṣaḥ, ṛḥem waldik, a Si Lḥusin. Naɛam. Ihi, ǧaw lehna. Ruḥ d wayeḍ. Ad tbeḥṣeḍ d weldi-k, ur gganeɣ ara ma tekfiḍ. Tanemmirt-ik, tanemmirt. Merci a Si Lḥusin. Kan ɛli, a xuya Muḥ, kan Rebbi, bon courage. Jmaɛin, tanemmirt-ik a Si Lḥusin. Ad sellmeɣ ɣef arraw-iw ar lɣerba, ha? Bien sûr, sellem, atan nessaweḍ ɣur-k. بارك الله فيك a xuya Muḥ, ila Télévision, ila Normandie, ama d Ḥesni-w yellan di Bergerac, di Bordeaux, ad tebɛeḍ fell-asen imdukal-iw ula di lɣerba, akken ma llan, akken Imaziɣen, akken ma llan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Tanemmirt-ik, ad ten-iḥrez Rebbi merra. Tanemmirt-ik. Ad siwḍeɣ sslam i wigad ad d-yessawalen la chaîne Tizi Uzzu. Tanemmirt-ik. La chaîne Télévision. Tanemmirt-ik. Bye bye. Bye bye a Si Lḥusin. Bye bye a Si Lḥusin. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, tanemmirt-ik a Si Lḥusin. Tanemmirt, merci a Si Lḥusin. Tanemmirt a Si Lḥusin. Asawaḍ ɣur-wen, ilaq kan ad teẓrem belli on a une seule ligne, on n'a pas deux lignes, c'est amateur le problème. Ttwaliɣ Nurdin Ḥamici yenna-d règle le problème a Dda Muḥ. Wacu le problème ara régliɣ, siwel-d, atan asawaḍ ɣur-k. Voilà. Azul, azul. Azul, lɛeslama. Azul, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, Dda Muḥ. Wac rakum? Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Ça va ? Ça va, alhamdoulilah. Vous allez bien ? Wallah, ça va, alhamdoulilah, ça va, alhamdoulilah. C'est Myriam, Myriam, yak. C'est Myriam, oui, Myriam de la Tunisie. Voilà, Myriam de Tunisie. Ah, bah, marḥba bik, bienvenue. Merci beaucoup. Oui, oui. Merci beaucoup. J'ai suivi vos directs d'aujourd'hui. Oui, oui. Et j'ai remarqué que vous avez essayé d'avoir des informations par rapport au match amical. Bon, oui, oui. Sur le chemin de retour, vous montrez l'état de l'environnement. L'autre jour aussi, vous avez montré certains sites sur la ville. Oui, oui, oui. Donc, ça m'a interpellée. Bon, j'ai voulu intervenir toujours pour solliciter aux bienveillances des Eh ben, merci. Des citoyens et aussi les motiver à intervenir pour leur bien-être, hein. Absolument. Non, on avait, on avait la, on avait J'ai voulu parler par rapport à tout ce qui est association, Oui, oui. relative aux activités concernant l'environnement, l'entretien de l'environnement, des patrimoines, Oui, oui. Aussi de tout ce qu'on appelle les syndicats des cités ou des immeubles, Oui, oui. qui généralement peuvent aider pour améliorer l'état de l'environnement, Oui. faire des sortes de journées de propreté ou de journées d'entretien d'environnement ou des journées de plantation des arbres. Eh, dites-moi, dites-moi comme juste, ça, rassembler toutes les jeunes, les petits, et les habitants de l'immeuble ou de la cité pour nettoyer. Je voudrais vous poser une question. Je voudrais vous poser une question. Tunisie, comment elles sont gérées, les cités ? Comment elles sont gérées ? Est-ce que Quelqu'un, il achète le logement, umbeɛd l'environnement de la cité, comment est-ce qu'il est géré? Est-ce que c'est des sociétés? Est-ce que c'est des associations? Est-ce que chacun pour soi, Dieu pour tous, comme on dit? Comment ça se passe? Ça dépend des cités ou des villes. Mais en gros, معناتها récemment, depuis des, je dirais plusieurs années, plus que 10 ans, il y a eu une installation de ce qu'on appelle les syndicats des cités ou bien des immeubles. Oui, oui. C'est une personne, c'est une sorte de comité qui va gérer cet immeuble ou bien cette cité et chaque propriétaire d'un appartement ou d'un villa va payer une somme mensuelle par, ils se mettent d'accord pour ça. Et c'est pour l'entretien de l'environnement, tout ce qui est badigeonnage, tout ce qui est clôture, tout ce qui est plantation d'arbres, l'électricité, paiement de l'électricité commun, par exemple, réparation des ascenseurs, tout ce qui concerne cette cité, voilà, cet immeuble. Certaines autres régions résidentielles où on voit les villas, معناتها c'est des indépendances. Là, c'est chacun s'occupe معناتها de l'alentour de sa maison, quoi. Mais sinon, il y a ce qu'on appelle les syndicats. Et c'est très intéressant parce que ils font même des journées avec la collaboration de la municipalité, avec les associations. Ils font des journées de nettoyage, de propreté, d'entretien de l'environnement ou de, par exemple, ils font des dessins sur les murs, ils font des sortes de pancartes ou de posters qu'ils mettent au niveau des murs, à l'entrée des immeubles, pour sensibiliser les gens. Ils font le tri des déchets. Donc, ça dépend des, bon, Absolument. de ces personnes. Chacun fait de son mieux, quoi. Absolument. Donc, voilà. Eh ben, on vous remercie, Myriam, pour avoir participé. Je vous en prie. J'espère que je contribue, hein, pour motiver et sensibiliser les personnes. Parce que, comme je le dis tout le temps, ça provient à partir des petits noyaux, hein, des personnes, les familles, et ça commence petit à petit à évoluer vers notre échelon. Voilà. On vous remercie, Myriam. Oui, c'est moi qui vous remercie de m'avoir écouté. Non, vous êtes la bienvenue. Et bonne continuation. Je souhaite toujours, je tiens toujours à vous remercier pour tout l'effort que vous faites. Eh ben, merci. Vraiment, mes félicitations. Bonne continuation. Vous avez tous mes encouragements. Merci beaucoup. Je pense que les auditeurs, tous les auditeurs aussi, vous encouragent pour ça. Voilà. Merci beaucoup. Je sais, bonne soirée à vous, bonne soirée à tous les auditeurs. Merci beaucoup. La famille de notre chaîne Kabylie News Télévision. News Télévision. Voilà. Voilà. Merci. C'est que vous avez réagi surtout par rapport, lorsque je suis revenu du stade, j'ai filmé, j'ai filmé des endroits qui sont sales, vraiment, des arrêts de bus, vraiment dans une saleté incroyable. Voilà, ça ne doit pas exister dans une grande ville comme Tizi Ouzou. Malheureusement, ça existe. On vous remercie, Myriam. J'espère que les gens vont s'organiser pour ça. Merci, merci à vous de mettre en évidence toutes ces situations pour améliorer, voilà, pour sensibiliser les personnes. Merci à vous. Bonne soirée à tout le monde. Bonne soirée à vous. Bonne soirée. Ça, merci, Myriam. Au revoir. Au revoir. Merci, au revoir. Merci. Voilà, Myriam de Tunisie, elle a été sensibilisée, imi twala, imi d-qqleɣ ɣer le stade, twala imekwan-nni imesxen deg ubrid, c'est vrai, nekkini mi d-qqleɣ ɣer le stade, bon, huis clos strict, y compris pour les journalistes, donc, nniɣ-as, pourquoi pas ne pas faire un petit parcours, ad awen-id-awiɣ une vidéo, ad twalim d acu i d Tizi Uzzu, ar wanda tewweḍ tameddit akini, nɛedda-d, ɛeddaɣ-d rrif Winat, lla Krim Xwan, nniɣ-awen l'arrêt de bus yellan rrif l'hôpital, dinni d-ṣewreɣ quelques situations vraiment temsex, mačči d kra. Ẓer amek i zemren ad qqimen dinna, u yerna les arrêts de bus-nni, ils sont complètement détruits. Ur d-igri la le vernis, la aynat, qqimen kan c'est des squelettes dinna, c'est des squelettes, winat. C'est malheureux. Voilà. Azul, azul. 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 Oui, axir, oui, tsella, oui. Axir, azul a Nurdin, ça va? Ça va, alḥemdulillah, keččini? Ça va, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Nurdin, Nurdin. Teblokiḍ-iyi, neɣ amek? Ur k-blokiɣ ara, ama k-blokiɣ, ur d-ttɛeddayeḍ ara. Xaṭi, s numéro-nni i k-ttawleɣ akka tura. Ur k-blokiɣ ara. Anda k-blokiɣ? Oh, subḥan Allah. Y a un problème ihi. Ah, tura ma yella lproblème, ɛni nekki ad xeẓreɣ akkit les problèmes, neɣ? Ur ttafeɣ ara les solutions à tous les problèmes. Ketbeɣ-ak des messages ukessar-nni, nekk ay d-iketben, nekk ay d-régler le problème, a Dda Mu. Ur walaɣ ara, ur walaɣ ara. Bon, yeɛni ad waliɣ kul ḥaǧa, neɣ je suis en direct, donc je suis obligé de gérer wid i d-issawalen, de donner de l'information. Ticki zemreɣ ad profiter akka pendant la discussion d wabɛaḍ, ad s-rreɣ un petit mot, maɛlic, mais je peux pas répondre à tout le monde en direct. Neɣ xaṭi? Oui. Amer teqqimeḍ, par exemple, tura bloqué, bloqué, ur d-tɛeddaḍ ara neɣ kac ḥaǧa, ad yi-d-tceyyɛeḍ un message mbeɛd. Ad yi-d-tiniḍ, a Dda Muḥ, waqila teblokiḍ-iyi neɣ ayennat, umbeɛd nekk ad k-in-rreɣ. Mais swiɛt nniḍen, mačči en direct, en direct, amek i tebɣiḍ, da k-smeḥseɣ i kečč, da yezmer ad d-issiwel yiwen s la ligne-agi, wayeḍ s yakini, amek i tebɣiḍ ad gérer la situation? C'est un peu compliqué, neɣ xaṭi? Ouais, ṣṣeḥ, non, il y avait un problème. De toute façon, le problème, ẓriɣ ara est-ce que sɣur-i neɣ sɣur-i. Ah, tura tinna, wallah, ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ. Il y a parfois des années. Am ibeddel téléphone, isem-is wagi, gma d-iɛeddi s wagi nniḍen. Amek? Menwa nniḍen, ssawaleɣ normal. Ih, d acu ara k-id-iniɣ tura, ɛni je peux pas, tura, ad yi-tḥasbeḍ, neɣ amek? Ad ḥasbeɣ, ḥasbeɣ, a Dda Muḥ. Ah, d acu, ih, d acu tura nettezzi? Tewwiḍ, tefkiḍ-iyi-d une question, nniɣ-ak, atan tɛedda. Acu i tebɣiḍ nniḍen? Tessawleḍ avec un autre numéro. Ayen ara k-blokiɣ, ayen ara k-blokiɣ. D acu n ssebba? Anda ẓriɣ a Dda Muḥ, iɣaḍ-ik lḥal, neɣ amek? Ah, ma d kečč iɣaḍ lḥal tura, ad walaɣ d nekk iɣaḍ lḥal. C'est incroyable. Ah, wallah, a Dda Muḥ, i leɛnaya-k, Allah yeshel, Allah yeshel, Allah yeshel, ari. Ad tessefhameḍ yiwen yugi ad yefhem, ad d-ssiwlen wiyaḍ ma bɣan ad d-ssiwlen, u xlaṣ, tura ad iruḥ ad akini. Tura ad k-blokiɣ, ad k-blokiɣ tura, ad k-blokiɣ a Nurdin. Je vais te bloquer. Voilà. Telliḍ kečči, yella Murad, llan waḥed tlata, vous venez chercher des poux. Akka. Voilà, c'est pas la peine ad tessiwleḍ a Nurdin. Ma tɛawdeḍ ad tɛeddiḍ. Wala ma ad ḥebseɣ l'émission. Ḥaca ma tqellqeḍ-iyi. Akka, voilà, nemsefham mliḥ. Il faut respecter, tu viens, tu m'embêtes dagini, xaṭer rbeḥ. Nruḥ da nexdem s nniya-nneɣ, kečči ad tuxmeḍ. Azul, azul, azul. Oui. Ama Lwennas yeẓra tameɣrut, qbel-is neɣ tiḥit. Rgem-it akken i k-yehwa, akken i tebda s teqbaylit. Kečč tugiḍ teqbaylit. D Murad, ha? Oui, a Murad, d acu tura chaque fois ad d-truḥeḍ, ad d-truḥem kečči, Nurdin, vous voulez vraiment neḥbes l'émission. Yegzem ara, ili k-yella lḥal. Ad truḥeḍ tneɛleḍ ula d Rebbi, amek ur k-gezmeɣ ara, ad k-gezmeɣ. Ad k-gezmeɣ akka en direct. Ad tneɛleḍ Rebbi, xlaṣ, je n'ai rien à voir yid-k. Voilà. Je n'ai rien à voir yid-k. Inɛel-d Rebbi, u akken i nunef-as. Neǧǧa-t 2 jours, 3 jours, nesɛedda-t-id. Am ad d-iruḥ yiwen ad ittuqam. D acu tebɣam ad yi-ccarɛem neɣ? Mačči d nekkini d ayen. Mačči d nekkini la ṣafi. Voilà. Allô. Allô. Azul a Dda Muḥ. La, selamek. Amek tettilim a Dda Muḥ? Amek akka diɣenni? Ḥader kan ula d kečč diɣen ad iyi-tcaṛɛeḍ. Ala, ḥaca lillah. Ur nettcaṛaɛ ara, ɛla lxir a sidi. Non, xaṭi, d aqeṣṣer, d aqeṣṣer i ttqeṣṣreɣ yid-k. Iruḥ-d yiwen, yenna-yak teblukiḍ-iyi, nekk ur t-blokiɣ ara. Umbeɛd il se pose des questions, as-qqareɣ ur k-blokiɣ ara. Tura ma k-blokiɣ, ad k-id-iniɣ blokiɣ. Mais tura tblokiɣ. Tura tblokiɣ. Tura tblokiɣ parce que ad d-iruḥ ad iyi-d-yexdem une fausse accusation. Ya, ruḥ xeddmeɣ s nniya-w, ad iyi-yuqem. Non, tura keččini, a Dda Muḥ, a Dda Muḥ. Oui. Yeɣleḍ, kečč yesteqsa-k-id tazwara, tripondiḍ, c'est bon, netta deg umeslay, ccɣel ak-iqqar ma kan teblukiḍ-iyi. Yettinsisti. Yettinsisti, yettɛawad, yettinsisti, yettɛawad, umbeɛd ad d-yettserriḥ leḥwayeǧ. Non, on n'est pas là pour ça. On est là pour discuter, ad nehder ɣef wayen nniḍen. Yuɣal ak-yeqqar sawleɣ-d s numéro nniḍen, ak-yeqqar. C'est incroyable. Tura d acu ara s-xedmeɣ? Nekk ma ur d-yeṭṭif ara, d acu ara s-xedmeɣ? Balak lweqt-nni d-yessawel akken, balak lweqt-nni i heddreɣ d winat, d Xali Lḥusin, daki yessawel sur l'autre ligne. Donc, ma la ligne elle est occupée, ur zmireɣ yiwen ad d-yessiwel. Bṣeḥ, le problème, il a insisté, kečč tessfehmeḍ-as azwar, tenniḍ-as balak problème. Dayen. Yeqqar teblukiḍ, ɛawdeɣ s numéro nniḍen, anida problème, ça veut dire que dinna d les problèmes n la connexion, neɣ des problèmes n portable, neɣ je sais pas quoi. Ah, c'est d leɛǧayeb, aḥeqq Rebbi, d leɛǧayeb. Wala ccɣel l'essentiel, afud igerrzen a Dda Muḥ, d ayen d ccɣel lɛali txedmeḍ. Ɣas akka qqaren inat-agi akk, inat ifṭawjen-agi ad d-ttafgen akka saɛa, saɛa, ulac uɣilif. Twalaḍ wayeḍ-nni, Murad, yiwen ubrid ihedder, netta amek i ixeddem, chaque fois mi ara d-yessiwel, ad d-yebda ad d-yessawal s leɛqel, ad ihedder s leɛqel, a gma, de belles paroles, et cetera, et cetera. Umbeɛd yiwet teswiɛt ad yecɛel. Ad yecɛel, umbeɛd ad yebdu ayen ad yettuqam, ad d-iserreḥ. Yiwen ubrid yessaweḍ yenɛel-d Rebbi. Yenɛel-d Rebbi. Nniɣ-as, d acu ara tenɛleḍ akka Rebbi? Bon, ur d-yenni ara inɛel, umbeɛd, ur d-yenɛel ara, ur d-yenni ara inɛel, umbeɛd ad d-yawi ddin, et cetera. Mi nekkni ɣur-neɣ s teqbaylit, ma tenniḍ-d ddin Rebbi, neɣ tenniḍ-d inɛel-nni, c'est la même chose. S teqbaylit, c'est la même chose. Neɣ xaṭi? Ih. Ṣṣeḥ, akka nekkni ma tenniḍ-d qessam, déjà, qessam tneɛleḍ. Ih. Ih, alors nniɣ-as, ur ilaq ara ad d-tawiḍ awalen-agi, tebɣam ad neqqim deg waygar-a, tzeɛfeḍ, tzeɛf-ik ḥedd taluft, neɣ ayen, ini-tt-id s leɛqel. A Dda Muḥ, a Dda Muḥ, a Dda Muḥ, semmeḥ-iyi awal-ik meqqar. Ya Rebbi. Nekkni le problème s teqbaylit d annect-a, mi s-tefkiḍ i yiwen azal, ad s-tefkiḍ ad d-yehḍer. Ad yuɣal, ad k-yuɣal, c'est pas kan ad d-iḍegger imeslayen kan, ma la tkupiḍ fell-as. Ah, sidi, ad k-yuɣal, nekkini ak-d ameslay, nekk d lebḥel. Tfehmeḍ-iyi, déjà ameslay-nni k-d-yenna akken, nekk d lebḥel, déjà. Ça veut dire mačči d lebḥel nekki. Ara k-d-yini yiwen ili-k d argaz. Ili-k d argaz. Ara k-d-yini yiwen ili-k d argaz. Voilà. Meḥsub ataya, nekkini xuṣṣeɣ, voilà. Ad yehdu Rebbi, maɛlic, maɛlic, ur nerni ara, D acu ara yili? Non, nekk leɛbad. L'essentiel, a Dda Muḥ, a Dda Muḥ, ad tekter Rebbi, balak ad k-id-tadam ugar, yebɣa ad d-, lmuhim, akken bon courage, ad ken-iɛan Rebbi di ccɣel. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. D aya ara d-nini. Ad yeɛfu Rebbi lxelq-is d aya, win iɣelḍen, ad t-neddem d aya. Neɣ semḥen ma ɣelḍen, nihni. Oui, absolument. D awal lɛali, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci mi d-tsawleḍ, tanemmirt-ik, jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt-ik. Merci. Aya, beslama. Ṣaḥa, merci. Akkagi, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen. Allô? Allô? Azul, lɛeslama. Azul fell-ak, Caɛban nniḍen. Caɛban nniḍen, lɛeslama-k a Caɛban nniḍen. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, tura i d-iniɣ tura, axaṭer, ça va, la, ça va, la, ça va. Bah oui. Lakin akka iḍerrun akka, Akka iḍerrun akka de bon, parce que les problèmes, llan les problèmes, llan les faux problèmes. Oui. Le problème, c'est la solution. Le faux problème n'a pas de solution. N'a pas de solution, absolument. Alors, normalement, qqaren wayagi irkelli, ass-agi ur neẓri ɣef le sujet i d-wwiɣ. Wala, ad k-id-iniɣ le sujet, newwi-d ɣef le huis clos strict-agi contre le RCK, newweḍ ɣer dihin, nnan-ak c'est le huis clos, donc ulac. Parce que c'est les entraînements kan, d'un côté, il y a un huis clos. Wala, la k-id-iniɣ, nekkini calme, ɛla kulli ḥal, wwḍeɣ ɣer dinna, nniɣ-asen, nnan-d a weldi, décidé de l'entraîneur, waqila, belli c'est le huis clos. Xlaṣ, nerja, nerja, wwḍen-d kra n yimḍebbren, nenna-yas, mais wala, llan wid izeɛfen, llan wid izeɛfen, llan kra dinna zeɛfen, wala yiwen niqal c'est une bagarre. Iruḥ ad yemmiwat d yiwen uɛessas dinna, ixeddem lxedma-s. Yenna-yas ur tkeččmeḍ ara, winna yebda yettneɛɛil akked-is uxxam, ruḥen ad myiwaten, ruḥen ad myiwaten. Ih, wala, nniɣ-ak yekker dinna, umbeɛd, bon, fran-t, ɛla kulli ḥal. Nekkni nettraǧu aṭas, aṭas nettraǧu, yiwen am nekkini nettraǧu acu ad d-yini Ɛibud, parce que yeqqar ad d-yini après le match. Et pour le moment, rien, ur d-yenni ara. Pour le moment, nettraǧu i weqt-a. Ɛibud d argaz, ilaq ad d-yini, ilaq ad yuɣal tura, parce que ilaq ad d-yini ḥaǧa chaud. Oui. Ilaq ad d-yehder. Nekkni nettraǧu, nekkni ma tura ma yebɣa ad d-yini kra. Ma yebɣa ad d-yini kra. Nekkni, on est à son service, surtout Dda Lmulud. Tfehmeḍ amek? Ih. Parce que JSK, JSK mačči, toujours nehder-it-id, JSK mačči d lbalun, JSK mačči d Ḥennaci, absolument. Neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ. Oui, oui. JSK c'est une histoire, JSK c'est la culture, JSK, parce que mačči nettat, déjà nessaweḍ ara akk tagi, tfehmeḍ? D awal lɛali. S teqbaylit, ansa amikru s teqbaylit, ad tili la chaîne TV4, parce que aṭas i yeǧǧan ugar yellan di TV4, ǧǧan, akid, mačči s di TV4, d JSK. Mačči, vraiment, aṭas n ccɣel, aṭas n ccɣel, aṭas. Mais inagi ma heddren, inagi ma heddren, nettekka. Toujours JSK. Comme mačči JSK, nettekka. Oui. Ilaq ad nehder kan ṣṣeḥ, voilà, c'est, voilà, après, ilaq ad nehder, voilà, c'est ça. Oui. Après, huis clos, il y a pas de problème, c'est pas un problème. Huis clos, c'est un match d'entraînement, voilà, un déranger, il va préparer l'équipe pour le prochain match, tranquillement, hein, c'est ça. Absolument. Voilà. Tanemmirt a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Kečč d argaz n lɛali, ilaq-ak suffɣen yeɛqel les parasites. Allah yarḥam. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, hein. Merci pour la compréhension. Voilà. Tanemmirt, aya. Allah yessahel. Voilà, donc, yenna-yak bloqué. Mais je vois même pas le numéro n win d-issawlen neɣ ay uqmen. Win d-issawlen ad iɛeddi, y a pas de problème. Lɛeslama, Ḥamid waqila. Wala yekteb-d Ḥamid-nni. Ḥamid, Ḥamid Kabandel. Ah, waki cfiɣ fell-as, Ḥamid la Picardie. Voilà. Wakini, ad d-ini. Ça va? Ça va, ça va, la JSK, les matchs amicaux, ça y est. Lɛeb match amical jusqu'aux dernières minutes, niqal match nul contre Lqebba. Taggara, terbeḥ la JSK 3-2. Dont deux buts, yiwen sur penalty, yewwi-t-id Juma Choka. Juma Choka, winna, le Kenyan. Sur le site officiel JSK. Voilà. Voilà. Ouais, ben, c'est un bon match de préparation, c'est un match test. Bon, voilà, peut-être essayer les joueurs, essayer les tactiques nniḍen. Voilà, après, le résultat, vraiment, ça compte pas, hein. Quand c'est un match amical, c'est un match test. Oui. Peut-être essayer les joueurs, les joueurs, peut-être essayer des schémas tactiques différents. Oui. Voilà. Après, voilà, le titre-agi-inek, ccɣel akka i tenniḍ, c'est-à-dire, ils étaient stricts, c'est-à-dire, huis clos, c'est huis clos, c'est ça? Oui, oui. Moi, d'abord, keččini t'as respecté. Voilà, la vidéo-nni txedmeḍ deg ubrid, t'as respecté, c'est-à-dire, ur k-iɣaḍ ara lḥal. Non, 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 xaṭi. Nekkini, peut-être, iɣaḍ-iyi lḥal ciṭuḥ, deg wacu? C'est que uqbel ad ruḥeɣ, iḍelli ruḥeɣ ɣer le siège la JSK, ṭelbeɣ-as i dinna i yiwen umḍebber, nniɣ-as est-ce que nezmer ad neḥḍer le match? Yenna-d ruḥ-d, il n'y a pas de problème, ad tḥeḍreḍ le match. D ayef i ruḥeɣ, wama ur ttruḥuɣ ara, même pas. Imi d-yenna tzemreḍ, nniɣ-as nekkni la presse ma nezmer ad nekcem, nniɣ-as mada bina ad nfilmi kan imi ara tcufin akken l'échauffement-nni les joueurs. Nniɣ-as c'est tout, on n'a pas l'intention d'espionner la JSK, neɣ ma ur tt-nɛawen ara, ur tt-nettḍur ara, wakini iban. Yenna-yak tzemreḍ ad d-truḥeḍ, yenna-yak tzemreḍ ad d-truḥeḍ, ruḥeɣ. Wwḍeɣ ɣer dinna, effectivement, ixeddamen-nni, ils sont respectueux, nessen-iten, iɛessasen-nni akkit, les stadiers, chargés de la sécurité, ils sont gentils, nnan-d a weddi, on a reçu des instructions, mačči ḥaca nekki, llan ineɣmasen nniḍen, les journalistes nniḍen, wellah, walu, yiwen ma yekcem. Llan kra, ils sont très, très, très introduits, wellah ma ǧǧan-t yekcem. Ssneɣ yiwen akkenni, ur t-ǧǧan ad yekcem, donc nefhem iman-nneɣ. Nekk rjiɣ tewweḍ 7:30 yebda lmatch, je n'ai plus rien à faire dihin, qqleɣ-d. Imi d-qqleɣ, en cours de route, akken ttaliɣ deg winna-nni, i la porte-nni, imi qqaren la porte du marathon, i ukessar, seddaw la sortie vers Ɛẓazga, uliɣ-d sufella. Deg ubrid, nniɣ-as ad xedmeɣ en direct, ad d-iniɣ, bon, huis clos, surfet-iyi, en même temps ad d-iniɣ belli ad nexdem l'émission akkenni, puisque ur ttwaliɣ ara le match, ad ruḥeɣ ad nexdem l'émission. Et en cours de route, ufiɣ-d lewsax, ayen akk, nniɣ-awen, ha-t-a Tizi Uzzu, amek, donc, d'une pierre deux coups. Voilà. D'accord, d'accord. Ok, voilà, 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 txedmeḍ. Mi txedmeḍ le direct, mi déjà. Voilà. Voilà, cwiya, voilà, voilà. Après, voilà. L'entraîneur, il est, c'est quoi, c'est un huis clos, c'est un huis clos. Voilà. Bon, voilà, après, il faut respecter, malgré yezɛef ciṭuḥ yiwen, maɛlic. Voilà, concours, c'est-à-dire 1er novembre, normalement, c'est homologué. Normalement, il va être homologué. Normal. C'est bien, presque kif kif, mais après, Tizi Ouzou, c'est un autre charme, tu vois ce que je veux dire. Oui. Les stades, pour moi, c'est les stades n JSK, parce que ma txeẓreḍ l'histoire n JSK, les Coupes d'Afrique, akk tewwi-tent Tizi Ouzou, waqila. Oui. Waqila tleɛɛeb une finale kan i Tizi Ouzou à l'époque, neɣ xaṭi? Imi tleɛɛeb des matchs. Tleɛɛeb des matchs, match, tout ça, mais après une finale la Ligue des Champions, ilaq ad tleɛɛeb, waqila dans un stade, je sais pas, voilà, waqila, voilà. Je veux dire. Maɛlic, maɛlic, tura, bon, maɛlic, tura, ad npréparer le match-agi le 14, atan waqila c'est notre deuxième match contre Hussein Dey. C'est un match de préparation, de moi, de préparer, de la tactique, d'essayer les joueurs et tout, voilà. Absolument. C'est ça, hein. C'est ça. Après, ruḥ kan s leɛqel, a Dda Muḥ, tagi d ddunit, yiwen ad k-izɛef, yiwen ad tzeɛfeḍ, yiwen ad d-yehḍer. Non, tura yiwen, akken ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, a Dda Muḥ. Oui. Puisque llan lɣaci, par exemple, c'est une émission ballon, a Dda Muḥ, tagi c'est une émission ballon, parce que merra thedreḍ ɣef football, après ayen nniḍen, c'est autre chose. Oui, oui. Win i ikerhen, nkerh-it, ma nesseɣzef awal. Absolument, oui. Widak yebɣan ad ikecmen, widak yebɣan ad hedren ɣef la politique, neɣ bɣan ad sekren lehdur, neɣ ad yeḥni rregmat-nni. Allô? Oui, oui, oui. Semmeḥ-iyi ad k-d-iniɣ, tella yiwet n l'émission am tagi-inek i YouTube, qqaren-as Hder wac tḥebb. Qqaren-as, le titre-ines akka i s-qqaren, Hder wac tḥebb. Di YouTube am keččini, ad tafeḍ, ad tafeḍ en direct akka, qqaren-as Hder wac tḥebb. Icemmer même d aqbayli winna mi ihedder s taɛrabt, ihedder s taɛrabt. Ouais. Qqar, tinna hder la politique, hder rregmat, hder ɣef la religion, ɣef la laïcité, hder ɣef kullec. Le titre-ines qqaren-as Hder wac tḥebb. Tura, berka-yak tura, xeddmeḍ-as la publicité neɣ d acu? Ruḥ, d acu? Tenniḍ-id abrid. Tenniḍ-id abrid, merḍayen, ruḥ, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Qqaren-as l'émission-agi, ha-t-a, d nekk ad t-id-iniɣ. Il faut passer. Llan wid i yettrajun ad d-siwlen. L'émission-agi, Hder wac tḥebb. Win yebɣan ad yehder wac tḥebb, iruḥ ɣer l'émission-agi. Voilà. Voilà, Dda Muḥ. Dagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, widak ireggmen, neɣ widak yebɣan ad d-awin des sujets nniḍen. Voilà. Voilà. Non, d awal lɛali, mais meḥsub. Dagi d l'émission ballon, ttwalin-tt yergazen, ttwalin-tt tlawin, ttwalin-tt igerdan. Absolument. Ilaq ara awal n zzyada. Akken ad naf acu bɣan. Absolument. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Merci. Merci. Ur zeɛɛif ara, xaṭer wala zeɛfen widak-nni, Murad akked Nurdin-agi, surtout Nurdin-agi. Ccreɛ ara yexdem, ur d-iṭṭif ara, ur d-iṭṭif ara, c'est tout. Acu ad s-xedmeɣ nekkini? C'est pas la fin du monde, c'est pas la fin du monde. Tikwal ssawaleɣ cinq, six fois, des fois ttaṭṭafeɣ ara. Eh, mais non, mais pourtant nniɣ-t-id, nniɣ-t-id, a Ḥamid, nniɣ-t-id. Nniɣ-as win yebɣan ad d-yekki, ad yi-d-yexdem un message, ad d-yini, je veux intervenir, siwel-iyi-d. Umbeɛd ad d-iceyyeɛ kan message-nni, c'est pas la peine ad d-yessawal kul dqiqa. Parce que ticki ad d-yessawal akken dqiqa, yettruḥ lmessage-ines ur t-ttwaliɣ ara. Donc, ad d-yessers kan, ad d-yini, siwel-iyi-d, bɣiɣ ad d-kkiɣ. Wa ad yerju le tour-ines, ad s-siwleɣ. Hada ma kan. C'est simple. Voilà, absolument. Tanemmirt-ik, merci a Ḥamid, tanemmirt. Ur zeɛɛifeɣ ara, c'est ma manière de parler, il faut, ilaq yiwen ad d-yini ayen, ad d-yini ṛṛay-is, u ad d-iniɣ ṛṛay-iw, c'est tout, hein, c'est tout. Voilà, tanemmirt a Ḥamid. Aya, beslama. Beslama. Akkagi, icemmeɛ-d Rebbi ass-akini l'émission, ula d nekkini ɛyiɣ. Ɛyiɣ, waqila ad awen-ruḥeɣ. Azul. Azul. Azul fell-ak, azul fell-awen akken ma tellam, ula d yessi-s. Lɛeslama-k. D Arezqi si Lezzayer. Arezqi Lezzayer, lɛeslama-k ay Arezqi. Allah yesselmek, azul fell-ak encore une fois. Ça, merci. Voilà, donc, bɣiɣ ad hedreɣ ɣef sujet Oui. LCK. Oui. D'abord pour le huis clos. Oui. Ilaq ad neḥfeḍ akk belli l'entraîneur neɣ l'équipe peut décider de faire un huis clos. Absolument. Si, wagi d acu i yellan d ccani. Normal. Neɣ umennuɣ, neɣ isem-is. Absolument. Tamezwarut. Il y a deux affaires dans le huis clos. Le huis clos décidé par le club, hein. D'abord, c'est pour préparer l'équipe en secret. On ne veut pas montrer aux gens qu'est-ce qu'on est en train de, la tactique qu'on est en train de faire, les entraînements qu'on est en train de faire. Absolument. L'entraîneur peut décider de faire fermer les portes pour qu'on travaille. Ma deg uxxam-is akked warraw-is, ad d-kecmen ɣur-s lǧiran, ad ẓren d acu ixeddem wala? Oui. Non. C'est un spectacle. Ma yella d spectacle, ma yella d vendredi neɣ samedi, asma ɛlawen s yidrimen, s spectacle. Winna atan d ayen ibanen, le football-agi ixdem i wannect-agi. Ad truḥeḍ txeẓẓeḍ amkan-ik, ad twaliḍ. Akka. Oui, oui, oui. Ma yella l'entraînement, afa ad truḥeḍ ad twaliḍ. Tis snat, ça coûte de l'argent au club. Lukan ad tkecmeḍ akken i baṭel huis clos, ilaq-asen l'organisation, les stades, mumkin ad yili umennuɣ dinna, ad ruḥen ad d-awin la police, ma amek i. Absolument. Donc, ur fhimeɣ ara acu akk lhedra-agi, yeɛni, ma bnadem ad iruḥ ad ikcem bessif ɣer stade, alors que c'est fermé. Fhimeɣ ara, ma kan kecmen s axxam n walbeɛḍ, s axxam-is, ad tkecmem ɣur-s bessif. Amek i yiwen bnadem iɣleq tawwurt-is, xlaṣ. Absolument. Ad iruḥ wass n lǧemɛa, ad yili le spectacle, le match payant, ma mačči payant, ma yehemc, le propriétaire de la sport, du club décide belli tura, c'est kan lɛeb, c'est un match officiel, non, il décide, non, c'est un match amical. Il décide belli avec entrée, il décide, c'est le propriétaire qui décide. Oui. Donc, passons sur ça, c'est pas important. Alors, le match lui-même, ce que j'aurais aimé faire les informations, j'aurais voulu même savoir, mais là, c'est des remplaçants qui ont joué, donc c'est bon. Rien. Les remplaçants Ur d-yeffiɣ walu. Ur d-yeffiɣ walu. Dans l'équipe type. Enfin, il n'y a pas d'équipe type, يعني, actuellement. Mais disons, les habitués, donc c'est des remplaçants. Wala, d acu ara k-id-iniɣ? D acu ara k-id-iniɣ? Il y a, tura, nekkni nruḥ ar dinna, nebɣa ad d-nawi l'équipe type, ad nẓer, mais malheureusement, il n'y a rien. Donc, mbeɛd nettraǧu am nekkni am wiyaḍ. Yeɛni nekkni, finalement, on ne fait que centraliser, relayer l'information i d-tettak la JSK, c'est tout. On est, mais d ayen nxeddem. Bon, il y a de temps à autre, on obtient des... C'est pas un reproche. Ẓriɣ, non, non, xaṭi, xaṭi, non, sefhameɣ-d la démarche-nneɣ. La démarche-nneɣ, nekkni. Déjà, le journaliste d acu-t, il ne fait que relayer ce qui se passe. Il y a une décision, il y a une déclaration, il y a un fait, un accident, hadi, c'est ça le rôle du journaliste. C'est pas la peine ad ruḥen akk imdanen dans le même lieu bac ad ẓren qu'est-ce qui se passe. Le journaliste, il est là, il rapporte pour les autres. Ad iruḥ yiwen, ad d-yawi tiswiɛin l'information pour des millions, pour des milliards parfois. Ticki ad d-tawiḍ un scoop. Ma fehmeɣ-k. Neɣ malak i tesga tura. Wala rien, xaṭi. Nekk ad k-id-iniɣ, semmeḥ. C'est pour avoir une idée des joueurs qui ont joué. Ay Arezqi. Mada biya, mada biya, abrid-agi, par exemple, contre le SCK, ad leɛben les remplaçants. Voilà, c'est tout. Non, d acu i bɣiɣ ad ak-t-id-iniɣ. D acu i bɣiɣ ad ak-t-id-iniɣ. Nekkini, j'ai été pour ayen. Umbeɛd. Non, mais ara ǧi-d ad k-id-sfehmeɣ. Wali-d amek. Nekkini, nekk, le temps qqleɣ. Mais je te reproche rien. Non, ur k-nniɣ ara tu me reproches quelque chose. Je m'explique, je m'explique. Ruḥeɣ, 7h30, 7h30, les portes toujours closes, donc ur nkeččem ara, nniɣ-as ad ruḥeɣ. Ruḥeɣ-d. Deg ubrid, xedmeɣ-d un reportage, pendant juste le temps de me préparer, de rapporter un peu des informations et de collecter, akka, heggaɣ-tent-id bac ad structurer amek, comment présenter l'émission, tebda l'émission. Pendant l'émission, pratiquement 2 minutes avant l'émission, consulter la page Facebook la JSK, ufiɣ-ten, mazal ur ifuk ara le match, donc 2 à 2, hop, le temps nebda l'émission, terna-d le but la JSK. Mais la page Facebook la JSK ne rapporte rien sur la composition de l'équipe, et cetera, et cetera. Balak c'est lié, balak c'est lié au huis clos, balak ils veulent cacher, voilà. Oh, la composition de l'équipe, c'est pas une tactique, ils n'ont pas à cacher ça, c'est rien du tout. Non, ils ont juste donné les buteurs. Et encore, c'est que les buteurs de la JSK, ceux qui ont inscrit des buts, la JSK, wid le RCK, ur d-fkan ara. Ur d-fkan ara wid yewwin les buts, le RCK. Maɛlic, maɛlic. Voilà. Voilà, يعطيك الصحة. Mais une chose, ẓriɣ ara si tu as des informations à propos des anciens joueurs. Nehḍer umayna f les anciens joueurs, neɣ Non, mais fhem-iyi-d, fhem-iyi-d, ad k-id-iniɣ, tura kunwi ad as-teqqarem, nekkni, nekk, je suis un simple journaliste indépendant qui travaille, qui développe un site, toutizi.com. En même temps, j'anime une chaîne web, ttawiɣ-d anda tiswiɛin ad ḥeḍreɣ, akka ad ḥeḍreɣ. Donc, j'ai pas les moyens de suivre tout. D'accord? Oui, oui. Amer sɛiɣ tous les moyens, je peux engager quelqu'un. Amer sɛiɣ des moyens financiers, par exemple, qui peuvent m'aider d'engager un jeune yid-i, un jeune journaliste. D'une part, je vais le former. D'autre part, je vais, rendez-vous, donc, il va faire des reportages, par exemple, avec les anciens. Neɣ tiswiɛin ad ttruḥuɣ d nekki. Mais en même temps, il y a quelqu'un, il faut, ilaq win ara k-iɛiwnen. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ tout à la fois. Bah, bien sûr, bien sûr. Non, c'est ماشي، يعني, c'est pas un truc, يعني, ma yella wi yeẓran, ad d-yekteb, ad d-yessiwel. Donc, je voulais juste, c'est un rappel. Oui, oui. Je me rappelle qu'il y avait un joueur, il était extraordinaire, c'était un junior. Oui. Il était de l'époque de Amara. Amara était junior aussi. Oui, oui. Cfiɣ-as, qqaren-as Xendeq. Sliɣ, cfiɣ fell-as isem-agi Xendeq, effectivement. Aywa. Et umbeɛd, il a disparu, alors que c'était une lumière, c'était un numéro 10, akkenni, yesdribli akk stade akk. C'était quelque chose, quelqu'un de très solide, très fort, techniquement, il était très bon. Umbeɛd, waqila iruḥ ɣer Fransa. Umbeɛd, il a disparu. Donc, voilà, je voulais pas que dire belli il y avait des anciens joueurs qui étaient bons. Ouais, ouais. Non, inchallah, zdat, on aura le temps de faire des reportages. Là, je vais m'y mettre, yeɛni, je m'engage trop dans la petite information liée à la JSK. Balak le mieux, c'est de m'intéresser aux anciens joueurs. Vrai, oui, ça, c'est, oui, wallah, d ṣṣeḥ. Balak l'actualité, non, tu as raison, parce que de toutes les façons, ce sont ces anciens joueurs qui ont fait la gloire de la JSK. Non, nekkini, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ma llan des gens qui vont nous faire, voilà, nous aider, ad ɣ-d-inin kan anda-ten. Anda-ten les anciens joueurs akini, ma zemren ad ɣ-d-xedmen un rendez-vous yid-sen, ad ruḥeɣ ɣur-sen avec plaisir, ad awiɣ la caméra, ad ten-id-sehedreɣ, ad ten-id-waliɣ wanda wwḍen, amek i ttɛicen u kullec. Je m'engage, d nekk ad xedmeɣ bla lemzeyya. D acu kan, s'il y a des gens qui le connaissent, ad ɣ-d-awin rendez-vous yid-sen, ad as-inin, voilà, il y a un journaliste, il veut vous présenter sur la chaîne web, Kabylie News Télévision. Ad d-hedrem, ad sen-xedmeɣ un reportage, bien, bien, un vrai film, un vrai film, ad d-heggin ttṣawar-nsen, ad d-nejbed tiqdimin, ayen ad ɣ-id-ḥkun, ad wen-t-id-awiɣ bla lemzeyya, je vais m'en occuper dès demain, il suffit kan ad iyi-d-siwlen ceux qui veulent aider, ad aɣ-xedmen kan le lien yid-sen. Hada ma kan, c'est tout. Ben, c'est très gentil, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. D'autant plus qu'il y a des gens, llan wigad i ttmettaten, mačči am Oui, oui. Ḥawci. Ama Ḥawci, Allah. Ɛmer Ḥawci, ad t-yerḥem Rebbi. Melmi? Ttwaliɣ-t dagi, ttwaliɣ-t. Pas l'interviewer, ça y est, iruḥ. Ah, dayen iruḥ. Iruḥ. Ah, dommage. Alors, llan wigad meqqren, qui étaient un peu de son âge, neɣ légèrement plus jeunes que lui, et qui sont âgés. Donc, il faut que des gens de bonne volonté, comme keččini, à la JSK, Non, non, là, je vais, là, je vais m'engager complètement i temsalt-akini. Là, je vais négliger peut-être, mais y compris les matchs, je vais les négliger pourvu kan ad sɛuɣ ayen atakagi, le lien avec les anciens joueurs. Nutni akk s iman-nsen, ma ssawlen-iyi-d, ad ruḥeɣ ɣur-sen. Voilà. Voilà, ma yella akka ḥedd les joueurs i tessneḍ, ayen ad nruḥ ɣur-s, ama même i Lezzayer, ad nruḥ ɣur-s, ad nexẓer kan anwa ass, ad nruḥ avec plaisir, ad uqmeɣ, ad t-id-waliɣ, wa ad t-id-filmiɣ, wa ad d-yeḥku, wa ad d-yesmekti zik, la JSK n zik, d tin i nḥemmel ɛla kulli ḥal, tura tekker-d tayeḍ ɛla kulli ḥal, ad tawi, ad tt-nḥemmel, mais tin n zik, elle fait rêver. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Arezqi. Bonne continuation. Ṣaḥa, merci beaucoup a Arezqi. Aya, slama. Voilà, icebbeḥ-d Rebbi ass-akini, wid nekk ɛyiɣ, llan wid i d-yettkritikun i Top Chat, d acu ara wen-d-iniɣ. Nekkini xeddmeɣ ayen mi zemreɣ. Bon, tebɣam tadwilt ad tkemmel, ad tkemmel yis-wen. Nekkini, mon travail fondamental, c'est de donner l'information, c'est de diffuser de l'information. Donc, akka ttxeddmeɣ, arma d asmi ara ruḥeɣ, arma d asmi ara ruḥeɣ ɣer wanda nniḍen. Voilà, a wi d-yessawalen dakini, ad t-id-nsel d aneggaru mahat. Azul. Azul. Azul, lɛeslama. Ass-agi, ata-yi, yessefqeɛ-ik ass-agi. Ah, oui, oui, oui. Uqem kra, ṣṣut-ik ur n-selleɣ ara mliḥ, ha? Yessefqeɛ-ik ass-agi, waqila. Sefqɛen-iyi, bah, c'est ma manière de parler, hein. Je dis les choses, j'ai remis les choses dans leur contexte, وخلاص. Neɣ xaṭi? Maɛlic, ilha leɛqel les côtés akk, maɛlic. Maɛlic, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Aniwa déjà, anwa, smekti-yaɣ-id? Axel deg Boston. Axel deg Boston. Axel, tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ sur ayen, parce que dagi ṭṭfeɣ-k-id s le portable ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. Iruḥ, ad k-d-ɛawdeɣ. Ɛiwed-d axir sur ayen, amek i s-qqaren dihina, ad d-iffeɣ ṣṣut-ik mliḥ. Ma tebɣiḍ même ad k-in-ssiwleɣ, ad k-in-ssiwleɣ, y a pas de problème. Iruḥ, vas-y, siwel-iyi-d. Voilà. Donc, d wagi kan numéro-agi i sɛiɣ, donc ur ẓriɣ ara. Ha? Yak, numéro-inek amek i ibeddu? Il vaut mieux siwel-d, il vaut mieux siwel-d. Il vaut mieux siwel-d, siwel-d i axir. Vas-y, vas-y, siwel-d. Siwel-d Axel di Boston. Voilà, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, asawaḍ ɣur-k, anda Axel di. Voilà. Allô? Allô? Allô, azul. Azul, mselxir Dda Muḥ. Mselxir, d Axel, yak? Non, mačči d Axel, d Ḥusin di Fransa. Aniwa? Ḥusin di Fransa. Lḥusin, lɛeslama-k a Lḥusin. As-iniɣ kan i, déjà de la région parisienne. Oui, oui, lɛeslama-k. As-iniɣ kan i Axel, syi ad d-tessiwleḍ, dès que ad nfak d Lḥusin ad k-in-ssiwleɣ. Voilà. Kemmel awal-ik a Lḥusin, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, i keččini? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Nesla akken ayen ass-agi atan bɣan ad k-zeɛfen ciṭuḥ waqila. Mačči bɣan ad yi-carɛen, ruḥ d nekk i lɛiṣaba, neɣ? Mačči nekk i lɛiṣaba, nekk. Inna-yak, nekkni s Leqbayel, nkerreh-it teqreḥ-d. Tebɣa leɛqel deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. Wellah ar akken, d awal lɛali. Bɣan ad iyi-carɛen, kul yiwen, yenna-t, ili-k d argaz, ili-k d, yenna-t, c'est pas vrai. Il faut pas prendre lɣaci di le sujet, voilà. Ah, bezzaf. Normalement, tenniḍ-as i yiwen, dayen ur t-blokiɣ ara, il faut pas insister, wacu, ma tblokiḍ, as blokiɣ, c'est tout, c'est pas. Tura blokiɣ, tura blokiɣ, parce que il met en doute ma sincérité, quelqu'un qui met en doute, yernu il insiste, parce que ticki ara ixeddem akkenni, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Il a une mauvaise intention. Teẓriḍ ad k-id-iniɣ tura wakini. Il a appelé plusieurs fois, il relance toujours le problème-nni n les 500 dinars, l'entrée au stade. Chaque fois, il le relance. Yernu teẓriḍ, yernu yettɛic di Fransa. Tura. Ini-as ruḥ ziɣ, ini-as ruḥ ziɣ ɣer club-agi dagi, dagi di Fransa, ruḥ ziɣ ad tkecmeḍ ɣer lestad, ma tewwiḍ ara, ma tewwiḍ ara des fois 60 euros, 70 euros. Ah oui. Tkecmeḍ neɛqel. Eh ben oui. Di TV, ad tkecmeḍ, neɣ ula ur tettnejjiḍ ad hedreḍ même de la télé. Absolument. Eh. Ouais. Ah, c'est malheureux. Ass-nni iḍelli i Naṣer, mi d-ihḍer akken, yesɛa lḥeqq. Ur tesɛiḍ ara idrimen zik, nekkni ur nesɛi ara idrimen. Ur nekcem ara lestad, ad nwali la télévision. Voilà. Ad nesɛi la télé, ma sɛeddan-t-id. Neɣ ur nekcem ara, nettraǧu le score. Ulac, ulac. Absolument. Eh. Wala ali. Akka. D acu ara txedmeḍ? Nekkni nebɣa le professionnalisme, umeɛna s l'amateurisme. Nebɣa les joueurs, les professionnels, umeɛna nekkni les amateurs. Voilà, absolument. Akka. Netta, ça marche pas comme ça. Tesɛiḍ idrimen, ruḥ ad tkecmeḍ ɣer lestad, ur tesɛiḍ ara, bah, ma tesɛiḍ ad tkecmeḍ. Absolument. D awal lɛali. C'est vrai, yesɛa ḥkem i yedin akkenni ɣef les étudiants, voilà, bon, les étudiants, mais da aṭas lecɣal i ilaq, mačči kan akka kan ad txedmeḍ, C'est difficile d'organiser. Déjà, ma ddren déjà les cartes d'abonnement, déjà c'est bien. Oui. Tebɣiḍ, voilà, tebɣiḍ moins cher, une carte d'abonnement d'une année, akka, voilà. Melmi tebɣiḍ ad truḥeḍ ad twaliḍ ayennat. Voilà. Neɣ ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ baṭi, awi-d la famille-inek, ruḥ ad tkecmeḍ baṭi. Yaxi les tribunes, les familles, c'est gratuit. Enfin, nnan-ak c'est gratuit, wallah ma ssliɣ-tt nekkini, mais nnan-ak akka c'est gratuit. Sliɣ awi-d intervenir akken ddura, nnan-ak les tribunes, ma ẓriɣ ara, bon, c'est. Voilà. Akka. Yelha leɛqel, yelha leɛqel, kan iɣleb-it akk leɛqel. Voilà. Eh ben, d acu ara d-ternuḍ? Donc, bon. Bɣiɣ ad rnuɣ, bon, ɣef lmatch n wass-agi, ɣef le huis clos, bon, huis clos, c'est ça, les professionnels, ma akka i d-neqqar akka. Bɣan ad neqqim le huis clos, bah, c'est ça, c'est décidé, il faut, daɣen, il faut accepter. Absolument. Il faut accepter, huis clos, lmuhim, voilà, le huis clos, c'est le huis clos. C'est vrai que si apparemment, c'est nous qui disons, voilà, que je Mais après, daɣen, il faut comprendre, daɣen, ma tufiḍ yiwen ur yekcim ara, daɣen, ad k-id-ẓren kečč tkecmeḍ, ça va commencer après les problèmes, daɣen, c'est yiwen yekcem, yiwen ur yekcim ara. Donc, de préférence, akken. Oui. Ouais. Acu ara k-iniɣ? Bon, Dda Muḥ, kini ur ttɛeṭṭiɣ ara fell-ak aṭas. Tanemmirt-ik. Merci. Axel di Boston, malheureusement, yessefeɣ-d, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-is mliḥ dihin. Nniɣ-as siwel-d saki, taggara atan ur d-isawel ara. Tanemmirt. Merci. D'accord. Aya, au plaisir. Aha, merci. Même connexion, cwiya diri-tt ass-akini. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. D'accord. Saḥ. Allah yesahel. Saḥ, merci. Donc, Axel yessawel-d, voilà, ata yeqqel-d Axel. Ala, ɛeslama si Axel. Ɛeslama-k. Akka tura selleɣ-ak-in mliḥ, ṣṣut-ik yetteffeɣ-d mliḥ. Aya, bien, ihi. Voilà. Voilà, ad k-steqsiɣ kan rapidement, aseggas-agi xedmen les cartes d'abonnement i JSK neɣ ur xdimen ara? Nnan-d, iḍelli nniɣ-ak rziɣ ɣer la JSK, wwiɣ-d akk les petites informations akini, nnan-d on va relancer les cartes d'abonnement. Voilà. Voilà, déjà, ma sɛan les cartes d'abonnement, win yebɣan ad iɛawen deg l'étranger, parce que ẓriɣ la polémique iḍelli. Voilà, c'est un moyen d'aider. Xdem l'abonnement, kečč ulac-ik dinna. Absolument. Voilà. Efk-as i wabɛaḍ, aɣ-d-in carte. Ma d ayen ma nezɛef, il faut pas entendre tout le monde, parce que chacun son avis. Kečč yiwen, kečč l'émission d aglak, donc, win iẓiḍ, il dépasse les limites. Ah, bien sûr, non, tura, là, je vais le faire, hein, c'est comme ça, comme Nourdine, Mourad, ça y est. Non, parce que sérieusement, j'ai vu même les commentaires, c'est pareil, ulac niveau, ulac quoi, quand même, il y a des choses, like l'âge n baba-k, donc, ah, bah oui, il faut avoir les limites. Absolument, je peux pas accepter akkagi tura ad hedreɣ yid-s, mkul ass ad ssefhameɣ. Non, il faut du respect pour gar-aneɣ. Ma ulac, à quoi ça me sert, nekkini? Yernu tella une chose, tu critiques l'émission, il faut pas la suivre, c'est tout. Ça te plaît pas, et voilà. Suivre ayen nniḍen. Ruḥ ar wanda nniḍen. Il y a personne qui t'a poussé à suivre l'émission. Qui a pas élevé le niveau, non. Voilà. Iman-ik tesɛiḍ un niveau plus élevé que l'émission-agi-nni. Eh ben, kkes iman-ik dinna, ur tsuivi ara tout court, mais faut pas passer ton temps à critiquer, à insulter, d'ailleurs. Oui. Absolument. Agi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ. De toute façon, ma tconfirmiḍ les cartes d'abonnement-agi-nni, Non, c'est confirmé. Nniɣ-ak-id hedreɣ yid-sen, ruḥeɣ iḍelli, nnan-d on va relancer les abonnements. Non, nnan-d on va relancer. Donc, certainement, ils vont préparer ça sur le plan matériel, et cetera, et cetera. Oui, oui, mais le moment voulu, dès qu'ad démarrer, ad ken-id-xebbreɣ. Je vais vraiment, cette question, je vais la suivre régulièrement. Voilà. Voilà, merci bien, c'est gentil. Tanemmirt. Ah, bah, ça. Merci, merci beaucoup. Allez, fi laman. Aya, bslama. Tanemmirt-ik, Axel, Axel di Boston. Tanemmirt-ik mi d-tessawleḍ, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Umi kan, yessawal-d Ɛli tura, mais malheureusement, ɛiwed-d Ɛli, ɛiwed-d i axir. Ɛiwed-d, neɣ ad k-in-ɛiwdeɣ ma tebɣiḍ, mais ruḥ ad ḥebseɣ l'émission, tessawleḍ, Ɛli, quand même, on le respecte, ma yezmer ad d-yessiwel, Ɛli, Ɛli, ssiwel-aɣ-id sur l'autre ligne, ɛiwed-d. Ɛiwed-d Ɛli. Akteṛ, ɛiwed-d, ɛiwed-d, ɛiwed-d. Voilà, voilà. Akka i nesla mliḥ. Azul Ɛli. Azul a ɛemmi Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, la, ça va, lḥemdullah. Kunwi dinna? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ. Lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Ass-agi d tzeɛfeḍ, ha? Ur zeɛfeɣ ara, tettwaliḍ ttaḍsa. Amek zeɛfeɣ nekk i ttaḍsa? Eh, wallahi, normalement, nessawal ar dagi, nettekkes lxiq, neqqar-d meḥsub-ik ayen nwala, ayen, Absolument. Ufan meḥsub-ik tesɛiḍ lḥeqq, parce que keččini aql-ik-id dinna, udem-ik yettwassen, oui. U ilaq meḥsub-ik, ilaq les limites. Après, yiwen yebɣa ad d-iferreɣ ul-is, yebɣa ad d-yini, ad ixdem tasertit, neɣ ad d-ikritiki. Tura llant les pages de Facebook, anida ad d-heddren i merra, kul yiwen ad d-yettɣenni, YouTube, tzemreḍ ad tfetḥeḍ la ligne deg YouTube, ad d-thedreḍ, ad d-tewteḍ, kritiki-d, tsekneḍ-d udem-ik, tenniḍ-d ayen i k-yehwan. Oui. Non, nekk tura, ticki d ṣṣwab, ticki d ṣṣwab. Dɣa keččini ad d-kkreɣ contre ṣṣwab nekkini. Mais il y a des choses, llan kra ad d-ttawin des choses ur tent-neẓri ara. Tiswiɛin ad d-yawi yiwen ɣef kac ḥaǧa ur tt-neẓri ara, ur neẓri amek i tɛedda. Et il commence à raconter, non, ilaq ad tt-nẓer amek i tɛedda bac nezmer ad nehder fell-as. Ouais, ouais. Akka kan, ad d-ifk Rebbi leɛqel, d aya. Voilà, d aya. D ayagi kan. Absolument. Ufan kul yiwen meḥsub-ik, ça veut dire keččini txedmeḍ acḥal-agi tura, qrib aseggas d nnefs-agi txedmeḍ. Acḥal-agi? Tenniḍ-d, voilà, tabaɛen lɣaci l'émission, theddreḍ-d ɣef ubalu, ɣef ubalu, theddreḍ-d ɣef tyerza, ad nehder ɣef tyerza, kečč i d-yewwin awal, lɣaci ad k-id-tebɛen, ad k-id-tebɛen, awal ad k-id-tebɛen. Après, il faut pas meḥsub-ik ad neffeɣ di ccɣel-nni. Absolument. Akka i zemreɣ ad d-iniɣ. Wallah, ali. Ilaq lɣaci ad fehmen. Absolument. Non, parce que i tmurt-nneɣ i d-yenna, c'est pas facile, c'est pas facile akk lecɣal-nni. Eh, bien sûr. Akken ttɛiceɣ tura dagi di Fransa, akken ad d-iniɣ les choses, aql-i di Fransa, ad ṭṭseɣ di lehna, ad kkreɣ di lehna. Absolument. Ma telliḍ kečč dinna di lxedma-inek, c'est risqué pour nous. Voilà, des risques à tout moment, surtout les journalistes, ils sont fragiles, ils sont fragilisés, ils se fragilisent même pas gar-asen, hein. Bac ad ak-d-iniɣ, ah ouais, bien sûr, bien sûr. Il y a ni solidarité, ni syndicat, ni rien. Ah, les journalistes, et pourtant, malgré ça, ils se battent, ils se battent pour les droits des gens, et ils font de leur mieux. Voilà, il y a bien sûr une catégorie de journalistes, bien sûr, qui n'importe quoi, mais il y a des journalistes qui font leur métier, mais il faut les comprendre dernier. Tura, muqel kan, muqel kan, muqel, muqel. Ruḥeɣ-d, imi d-uliɣ, ruḥeɣ ɣer le huis clos-yakini. Ruḥeɣ ɣer le huis clos. Imi d-qqleɣ le huis clos, imi d-qqleɣ le huis clos, leḥḥuɣ direct, leḥḥuɣ, ma d l'entrée du stade i ukessar, ad leḥḥuɣ ciṭuḥ la ville, ad d-nawi akka. Leḥḥuɣ deg ubrid, ami yiwen i m'a croisé, ur t-id-filmiɣ ara, ttfilmiɣ, ayen ttfilmiɣ, iɛeggeḍ-iyi-d sina, yenna-d: "D acu txeddmeḍ akkenni?" Iɛeggeḍ-d fell-i, c'est quelqu'un, c'est un malabar, annect lweḥc. Wala annect lweḥc. D acu txeddmeḍ akkenni? Nniɣ-as: "Ttfilmiɣ, c'est un direct i xeddmeɣ." Xẓer tura wakini. Il n'a rien, ça le regarde pas. Ur t-id-filmiɣ ara, tura mer t-id-filmiɣ, ad d-yini tfilmiḍ-iyi-d, ayen ay d-filmiḍ. Non, nekk j'ai tout fait bac ur t-id-filmiɣ, d iman-iw leḥḥuɣ. Akka. Netta, c'est de l'autre côté de la rue. Iba iɛeggeḍ. Tura yiwen ad yenna ad d-iruḥ, ad s-iniɣ je suis journaliste. Ma nniɣ-as je suis journaliste, din i terwi. Ma nniɣ-as simple citoyen, balak ad selkeɣ. Ma nniɣ-as journaliste, din ad k-iḥqer. Parce que ḥeqren tura les journalistes, hein. Wi ɛeddan ad yeḥqer journaliste tura. Et pourtant, les journalistes, d nutni, parmi les militants indirects, n wid i d-yewwin ciṭuḥ n la démocratie i tmurt-nneɣ. Voilà. Ilaq ad tt-ẓren yimdanen. Tant que tamurt-agi-ni, tant que tamurt-agi teḥqer les journalistes, teḥqer surtout les journalistes, parce que d nutni i d-ittefḍaḥen, i d-iskanayen leɛyub n tmurt, i d-iskanayen ayen n diri, bac ad ḥerken wulawen, ad nebnut ayen n lɛali. Tant que teḥqerem les journalistes, ur tettali ara tafat ɣef tmurt-agi-ni. Il faut que les gens le sachent. Mebla les journalistes, ur ttbinen ara ma yella xeddmen les avocats, ur ttbinen ara ma xeddmen les magistrats, le courage akk de tous, ur d-yettbin ara mebla les journalistes. Ẓra, ɛemmi Muḥ, ɛemmi Muḥ, la démocratie-agi neqqar-it d awal kan. Yettma la démocratie, aṭas n leḥwayeǧ i tesɛa deffir. Mačči kan meḥsub-ik la démocratie, mačči d awal kan. La démocratie, ad trespektiḍ ajournaliste, ajournaliste ad k-irespekti, ad trespektiḍ même le voisin-ik, le voisin ad k-irespekti. Bien sûr. Lɛebd ad tmagreḍ deg ubrid, d'abord, par exemple. Ama i k-d-iɛeggeḍ, ad d-tiniḍ iɛeggeḍ-iyi-d mbeɛd, même tfirmiḍ-d, vous êtes un journaliste, tesɛiḍ le droit. Et ça ne regarde pas. Par exemple, tura, semḥ-iyi, tura, par exemple, dagi, tura, ad truḥeḍ la Tour Eiffel, ad tafeḍ c'est des milliers, c'est des milliers, des milliers avec des caméras, les appareils à photo, ça fait, ad tentiḍ ur ttfilmit ara, neɣ s l'appareil, neɣ ad truḥeḍ ad tewteḍ, neɣ tesɛiḍ le droit. Imi yeɛni anda ttawḍen yimdanen, ça ne regarde pas. Leḥḥuɣ, heddreɣ i yiman-iw, xedmeɣ en direct, filmiɣ, leḥḥuɣ, ur t-id-kerwaziɣ ara, netta c'est de l'autre côté de la rue, wac dexlu? Acu wac dexlu? Iɛeggeḍ-iyi-d, acu txeddmeḍ akkenni? Ini-as xedmeɣ, filmiɣ, xedmeɣ en direct, rriɣ-as normal, calmement. Ih, leɛǧeb. Teẓriḍ, tuɛer, tuɛer, ussan iɛeddan, ketbeɣ di Facebook, wala xedment une annonce sur la JSK. Ara répondiɣ-as, nniɣ-as, awal-agi s taɛrabt ur t-fhimeɣ ara. Nniɣ-as, meḥsub-ik, ma tzemreḍ ad t-id-tesfehmeḍ s trumit. Nniɣ-as en français. Yexṣer awal-agi, après, iceggeɛ-d yiwen, yergem-iyi-d, yenna-ak, acuɣer, vous êtes raciste, acuɣer as-tenniḍ akka? Oh, nniɣ-as a wlidi, même akken yergem-iyi-d, la, ça répond-as, nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as ur t-fhimeɣ ara, nniɣ-as ur s-nniɣ ara acu ad d-tekkeḍ s taɛrabt, nniɣ-as ur fhimeɣ ara acu i d-tekkeḍ s taɛrabt, nniɣ-as est-ce que tzemreḍ ad t-id-traduiḍ en français, le mot-agi-ni d acu? Voilà, ih, ad teẓreḍ. Yexṣer ara wawal-agi-ni. Absolument. Iba yergem-iyi-d, yergem-iyi-d akken, ixdem-iyi-d akken, yekteb-iyi-d akken sur Facebook, yergem-iyi-d merra. C'est malheureux. Dɣa deg wass-nni, dɣa c'est fini, uɣaleɣ akk ad xeẓreɣ Facebook akk. La, c'est fini, ad xeẓreɣ ajournal, la, ma yella wacu dagi ttesiwla, la, ur ttxeẓẓireɣ ara akk. Ad txeẓreḍ, ad tḥewṣeḍ, ad tfehmeḍ, ad k-id-regmen, ad k-id-rregmen. Ẓriɣ ad k-id-iniɣ, Ɛli, Ɛli, nekkni nesɛa thermomètre-nneɣ, les journalistes sɛan leur thermomètre dans l'appréciation des responsables. Ilaq ad t-ẓren. Nekkni les journalistes, imi ara nettwali un responsable, ad t-nettwali, il se comporte mal vis-à-vis de la presse. C'est pas par réaction à la presse-nni i t-nettjuji. Nettjuji-t dans le comportement-nni, nḥuss belli le responsable-nni, neɣ même bnadem-nni deg winnat ara d-nesteqsi, neɣ ara d-naf deg ubrid, neɣ winnat, ticki ur yesɛi ara le respect-nni vis-à-vis du journaliste. Ça veut dire il ne respecte pas l'opinion. Parce que le journaliste, il représente une opinion. Il représente des centaines, des milliers peut-être de gens. Donc, dinna, amek i nxeddem nekkni? Amek i nxeddem? C'est vrai, un responsable, ad yeḥkem lbaladiya, ad yeḥkem lwilaya, ad yettfeɛni, yezmer ad yuɣal ministre, et cetera. Les journalistes ad ruḥen, tant qu'ibedd, tant qu'ibedd, tant qu'ibedd, nekkni nettanef-as. Mais ad d-yaweḍ wass imi ara yeɣli, ula d nekkni, akken yuqem akkenni, akken yessemɣer iman-is, akkenni ara t-nenfoncer encore plus. Parce que on a été témoin de ce qu'il a fait. Tfehmeḍ, mais? Fehmeɣ, fehmeɣ. Ass-agi, c'est un cours de journalisme i d-newwi. Oui, bien sûr, axaṭer parce que tilufa, ṭabɛa, tilufa, après ma ṭṭerḍeq le sujet nniḍen. Akka, d aya, tamurt-nneɣ, dagi tessaweḍ. Mais ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, franchement, on est très loin de la démocratie, neɣ, la respect. Mazal, mazal. On est très loin. Ça veut dire, même ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, rnu-yas 50 sna ɣer zdat, balak, bac akken ad naweḍ akk, c'est vrai que nqeɛɛed akk iman-nneɣ, am lebḥer, ad neṣfu akka ciṭuḥ, ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Parce que après, il faut laver cerveau les gens, il faut, nɣar, c'est vrai que c'est un peu plus rare, mliḥ. Absolument. D awal lɛali. Franchement, c'est vrai que ma tɛaceḍ dinna di Lezzayer, ad tɛaceḍ di Lezzayer, après ad d-truḥeḍ ɣer lɣerba, ad d-truḥeḍ ɣer Fransa, neɣ ad d-truḥeḍ ɣer Lalman, neɣ Marikan, neɣ je sais pas. Ad d-tafeḍ après une grande différence. Tettwaliḍ meḥsub-ik leḥwayeǧ, ad s-tiniḍ nekkni dihinna, ur ẓriɣ ara sauvage i nettɛici, neɣ ur iban ara amek i nella. Même après, ẓriɣ ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, après ma d-tkecmeḍ akken i dagi, ad tkecmeḍ di le système, ad k-yaɛer meḥsub-ik dinna. Après, même ur tesɛuḍ ara l'envie ad teqqimeḍ dinna. Mačči meḥsub-ik tamɛict kan, d lxedma kan i d-ittawin lɣaci ɣer dagi, à l'étranger, merra. Mačči d annect-agi kan. Même lḥaǧa n ttrebga, lḥaǧa, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas. Respect. Dinna, malheureusement, ad truḥeḍ en vacances, ad k-tcerci. Yiwen ad k-yini terriḍ i tiqit ar dagi, yiwen ad k-yini tzegḍeḍ tilisa, yiwen acuɣer i d-terriḍ ṭṭaq ar tmazirt-iw. Ah, c'est vraiment difficile. Usiɣ waqila 5 jours, iruḥ-d yiwen yenna-ak, teččureḍ la citerne neɣ ar uxxam-iw. Nniɣ-as a weddi, nniɣ-as d aman, d aman, am akken d aman igenni. Ma d lehwa ttɣimi, ulac fell-as. Gar ixxamen. Ulac fell-as. Nniɣ-as ma yella le dégât, y a pas de problème. Nniɣ-as ad k-répondre, ah, ouais, commencer, nruḥ en justice. Nniɣ-as, Allah yehdik. Nniɣ-as 5 yyam, truḥ ad testeɛfuḍ, wala tamurt, teẓreḍ-d akk ccɣel-agi. Justice. Après, tesɛiḍ ara l'envie, tesɛiḍ ara l'envie, meḥsub-ik. C'est vrai, ad tfecleḍ. Après, ad tfecleḍ, ad tesɛiḍ les mauvaises images dinna. Oui. Franchement, nḥemmel-itt tamurt-nneɣ et tout. Oui. Mais après, meḥsub-ik, ma twaliḍ akk leḥwayeǧ dinna, akk amek i leḥḥunt, c'est difficile. Absolument. Ma dagi, a ɛemmi Muḥ, ma ur k-yehwa ara, s-tiniḍ axir yiwen ur k-tettqerreb ara. Oui. Ma ur k-yehwa ara ad tlaɛiḍ yiwen, ur tettlaɛiḍ ara, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad truḥeḍ ɣer ccɣel-ik, ɣer lxedma, tameddit ad tkecmeḍ aql-ik deg uxxam-ik. Oui. Ma tu casses pas la tête. Ulac akk. Llan des voisins ur tessineḍ ara, même pas ur k-ttissinen ara. Oui. Mais dinna non, dinna non, dinna, par exemple, voilà, les problèmes toujours. Ad txedmeḍ lxedma-inek, ad k-in-ttceggiɛen, ad k-déranger, keččini txeddmeḍ par plaisir. Ulac wi k-iḥettmen ad txedmeḍ lxedma-nni, txeddmeḍ par plaisir. Aql-aɣ nessawal akin, mi nekkni nettekkes lxiq avec plaisir. Tuɣal lawan-agi, wa d-isiwi Marikan, wa d-isiwi di Fransa, wa d-isiwi dihin, nettekkes lxiq, nettekkes lxiq, nehder taqbaylit, nsell les informations n tmurt, ama f sport, ama f tmurt, f kullec. Ça fait plaisir, ur ẓriɣ ara yiwen acuɣer akken yergem. Déjà, même txedmeḍ-as lḥaǧa, tkupiḍ-as neɣ teblokiḍ, voilà. Kwala winna nniḍen, xas yergem akkenni, umatna iɛawed, iɛawed, yehder-d, pas de problème, tefkiḍ-as awal, après, am yuɣal aṭruni diɣen. Tura, chaque fois ad xedmeɣ ccreɛ yid-s dakini, non, ala. Voilà, après, il faut yiwen, par exemple, nekkini tura, bdiɣ-d lehdur, balak ɣelṭeɣ deg umeslay, tenniḍ-iyi-d non, dagi, après, dayen, dayen, ur ttɛawad ara. Lecɣal nehder anda nniḍen, nehder imeddukal-iw, neɣ lqahwa, je sais pas. Ad teẓẓanṭenneḍ dakini tura chaque fois, non, ur zmireɣ ara nekkini. Bien sûr, il faut, voilà, tugiḍ, tugiḍ, voilà, awal-nni, même les télévisions, xẓer les télévisions Algérie, par exemple, les télévisions, heddren-d kan, meḥsub-ik xeddmen-d lḥiwar, heddren-d, même des émissions akka kini, heddren-d ɣef le sport, heddren-d ɣef lḥaǧa, ulac, ur keččmen ara di sujet nniḍen. Après, les chaînes spéciales engagées, mais dagi l'Europe. Oui, absolument. Dagi xedmet. Absolument. Dagi xedmet, ssawalen-d lɣaci, heddren-d la politique, heddren wihin, wihin. Parce qu'ils sont protégés. Xedmen di Lezzayer, non. Xedmet, xedmet, le sport, c'est le sport, ma xedmen-d le match, le match, rien du tout. Même ṣṣut, ttkupiyen le stade, des fois. Absolument, bien sûr. Il faut respecter tout ça. Il y a une situation, akken yella lḥal, ilaq ad tiliḍ. Oui, voilà. Wagi, win ad tfehmen imdanen. Llan kra ugin ad fehmen, ugin ad fehmen la situation-nneɣ, la situation du journaliste, comment est-ce qu'il travaille. Xas meḥsub-ik dagi nella, mais nessen, nekkini ẓriɣ d acu i yettmeɣran dinna, ẓriɣ d acu, ma nniɣ-d awal, d acu lemḍara i k-d-awiɣ i keččini, neɣ ad s-d-awiɣ i win yellan am keččini dinna. Donc, il faut, meḥsub-ik, ma ur tqebbleḍ ara iman-ik, ur tqebbleḍ ara i wayeḍ. Voilà, nxeddem l'émission chaque tameddit, j'espère, inchallah, chaque tameddit ad d-nettemlil akka, nettqeṣṣir, nettawi awal ɣef ubalun, neɣ ɣef tmurt, neɣ ɣef wakal, neɣ ɣef tyerza, neɣ ɣef les chanteurs, neɣ ɣef les acteurs. Voilà, c'est tout, c'est une émission spéciale pour ça. C'est pas une émission Tanemmirt. La politique, là. Ṣaḥit, tanemmirt. Voilà, kan ɣef match huis clos. Match huis clos, a Mimuḥ. Nekkini ma fehmeɣ, c'est un match amical. Oui. Ça veut dire, c'est des entraînements. Donc, ma bɣan ad xedmen un match à huis clos, c'est pas un match officiel. Non, ulac fell-as. Normal. Ulac fell-as, ulac fell-as. Nekkini ɣef akken fehmeɣ, c'est un match amical. Ad testin les joueurs, ad iwali les joueurs di lɣerḍ-is, ur yebɣi ara balak tḥess les supporters ad ttɛeggiḍen di tribune, neɣ ad s-ssufɣen, ttaɣlen les joueurs, yebɣa ad ten-yessi di le calme et tout ça. Absolument. Donc, c'est les entraînements, mais les entraînements, les entraînements fermés, fermés, ur keččmen même pas les supporters, ad xedmen les entraînements saɛtin neɣ 3 swayeɛ. Ad ffɣen, après, tebɣiḍ ad twaliḍ le match, tebɣiḍ ad twaliḍ le match, ssmana-agi llan les matchs. Voilà. La Coupe d'Afrique, yella le match. Yella le match i d-iteddun nniḍen mbeɛd contre CRB. Après Cclef, tella CRB. Tanemmirt a Ɛli. Tanemmirt, tanemmirt a ɛemmi Muḥ. Au plaisir. Ameqqran akk ar din ar tmurt n Leqbayel akked wid i d-yessawalen, ṣaḥit. Tanemmirt, merci beaucoup a Ɛli imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik, bqa ɛla xir. Slama. Slama, ṣaḥit. Slama. Donc, akkagi, Ɛli i d-issawlen di la Normandie. Donc, voilà. Je suis désolé. Anwa watini? Allô? Allô? Allô, oui, lɛeslama. Ah, mselxir, Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? Kamal di Lille. Lɛeslama-k a Ǧamal, ça va? Ah non, Kamal, mačči Kamal, Ǧamal, Kamal, semmeḥ-iyi a Kamal, ça va? Ah, smaḥ, smaḥ, tewzi la bara, ulac ila deg-s, ulac aɣilif. Lɛeslama-k, oui. Ah, sawleɣ-ak-d ass-agi, tɣaḍ-iyi cwiya, atan ɣlin-d fell-ak ass-agi. Oui, yerna ur xdimeɣ walu. Armi k-sfeqɛen, ilaq ara tesfeqɛeḍ, a Dda Muḥ, ilaq. Non, non, ur fqiɛeɣ ara, mais il y a des certains, il y a des limites, ilaq ad ḥebsen. Ouais, mais sselɛa yezgin, tenniḍ-d, si téléphone, ma tḥebseḍ l'émission, quoi. Ah, tura ma yella keččini neɣ wayeḍ, ma ur k-teɛǧib ara kra i l'émission-agi-inek, d acu ara txedmeḍ? Ad truḥeḍ, yak akka? Non, mais c'est là que Anaji, anaji, non, fhem-d kan la logique des choses. Keččini ma ur k-teɛǧib ara lḥaǧa i l'émission, ad truḥeḍ. Ula d nekki, ma ur yi-teɛǧib ara kra i l'émission, ad ruḥeɣ. C'est tout. Akka, akka. Ah non, keččini, ilaq ara ad truḥeḍ, xaṭer d ccɣel-ik. Amek ur ttruḥeɣ ara? Ma ur yi-teɛǧib ara lḥala, amek? Ah, safi, voilà, dayen, sdécouragé-k, safi, safi. Mais c'est normal, ma tessaweḍ akkagi, ad d-ruḥen, ad iyi-ttcaraɛen ɣef wayen ur xdimeɣ. Tura ma xdimeɣ kra, maɛlic. Ilaq ara sen-tefkeḍ l'occasion ad k-sseɣlin lɛibad-agi. Xaṭi, xaṭi, non, je continue, il y a pas de problème. Quand même, vous êtes des centaines, des milliers, parfois, tessaweḍ jusqu'à 11 000, ass le match-nni iɛeddan, 11 000 yid-wen i d-yekkan i l'émission. Donc, je vais pas vous décevoir. Ɣef sin neɣ tlata n win ara tḥebseḍ, non, il faut pas tḥebseḍ, ilaq ara. Même si ad k-sseɣlin ifadden, yerna aql-aɣ akken ak-qqaren deg Leqbayel, ad nerreẓ wala neknu. Voilà, mačči ɣef sin neɣ ɣef tlata, xas yernu nekkini, si je puis me permettre, akken qqaren s trumit, ad k-d-fkeɣ, Allah ibarek, kečč teɣliḍ di leɛmer, mais tamusni, yella yiwen yessen win imeqqren, amecṭuḥ yezmer ad s-yesken ameqqran. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Mačči d tamusni ssneɣ axir, c'est une petite expérience, c'est une petite expérience. I ccɣel-agi, le contact-agi d lɣaci. Ma yili le contact, ma yili bnadem ixeddem d lɣaci. Ilaq, bon, netta ixeddem la profession-ines, c'est vrai, mais puisque ixeddem d lɣaci, Ilaq daɣen ad tissineḍ amek ara truḥeḍ. Tella une méthodologie amek ara truḥeḍ akked lɣaci. Ẓriɣ amek? Oui. Nekkini, j'ai remarqué keččini tettzeɛfeḍ. Bon, c'est une manière de répondre. C'est une manière de répondre. C'est une façon de m'exprimer. Hein ? C'est une façon de m'exprimer. C'est une manière, c'est une manière de répondre. Ça fait partie. Mais tella une autre manière, si ad k-tt-id-fkeɣ, ma yella, si ad twaliḍ ma tečča ara. Ẓriɣ ma, ruḥ kan, répondre-as, a gma-tneɣ, dayen, nekk ssneɣ, tessneḍ-iyi, tenniḍ-d, nekk nniɣ-d, dayen. Ttawil, s leɛqel. Bla zzɛaf. Mebla ma k-tzɛfeḍ, ma tzɛfeḍ, ad nessṛeḥ. Ma neqqar truḥeḍ ad truḥeḍ. Tagini, tu verras un jour. Ma teɣliḍ deg yiwen akkagi, meskin, yeḥma uqerruy-is, si as-d-terreḍ s leɛqel, am ugrud amecṭuḥ, wala, am ugrud amecṭuḥ, ma tettiẓẓifeḍ, netta ad ikemmel ad yettiẓẓif. Ilaq ad t-tḥelleḍ akken cwiya. As-tiniḍ s leɛqel, ttawil-ik a gma, akkenni l'émission-agi muqdem. Mebla ma tketreḍ lhedra, mebla ma tesṭuqteḍ awal yid-s, cwiya, tu verras, wallah, ça va marcher. Inchallah, je vais l'essayer. Ad k-d-ḥkuɣ deux anecdotes, après ad k-ǧǧeɣ, xaṭer lawan i d-yessawalen, ttɛeṭṭilen, aqcic-agi tura, ssneɣ-t akkagi, yezga yessawal-d, mi ass-agi, lɛir xili i ihedder. Bon, ɛlina, c'est une petite parenthèse. Ur ttɛeṭṭil ara lhedra. Deux d'expérience kan i d-hedreɣ ɣef le domaine-agi, ɣef le sujet. Yiwen yusa-d ad ixdem. Alors, nniɣ-as, non, la mazal ixuṣṣ-it lkaɣeḍ neɣ ḥaǧa akken. Safi, nniɣ-as, non. Après, netta iɛedda s tiẓẓift, yenna-k, je comprends pourquoi on est raciste. Acu i d-yenna? Nekk xaṭer d aɛrab, yenna-k, je comprends pourquoi on est raciste. Nekk acu, ur s-rriɣ, ur uẓẓafeɣ, ur wteɣ akersi, ur wteɣ lḥiḍ, ur acu akk. Ffɣeɣ-d astilu, ɛemreɣ-as rapport, ceyyɛeɣ. Xlaṣ. Ɣef 12, ɣef 12 yusa-d. Acu d-yusa, yufa-yi-d setteɣ, la yekcem la salle à manger, setteɣ. Nniɣ-as rǧu i lbiru ara d-aseɣ. Iqqim, ǧǧiɣ armi s-d-kan makla, mi d 20 minutes après mi s-d-kan makla ruḥeɣ, kecmeɣ ɣer lbiru, yesṭuṭṭef-d, nniɣ-as oui, acu ad d-iniɣ? Yenna-k, je m'excuse pour tout à l'heure. Voilà. Imagine, a Dda Muḥ, rriɣ-as tiẓẓift, rriɣ-as, amek akken, bon, mačči d sita d dik. Rriɣ-as tiẓẓift, c'est une manière de répondre. Amek as-inin, sin wagini, il a mal réagi. Sin wagi, il s'est comporté mal. Winna iɣleḍ, nekk kemmleɣ-as ɣelḍeɣ yid-s. Absolument. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ, teḍra deg winna, l'aéroport d'Alger. L'aéroport d'Alger, yiwen, ur ẓriɣ akken yettiẓẓif, la ma ẓriɣ ma d apaspuṛ, neɣ ḥaǧa, akkagi, ẓriɣ yeqqim yettiẓẓif. Yettiẓẓif, yettiẓẓif, inɛel-d akk ddunit akk. Inɛel-d Butefliqa, inɛel-d lɛesker, inɛel-d la police, ur yeǧǧa deg-sen. Ẓriɣ d acu s-d-nnan, ulac wi s-d-yerran akk, ulac wi s-d-yerran. Yernu ẓriɣ amek la police, sɛan le pouvoir, sɛan, vraiment, zemren ad xedmen deg-s, ulac acu s-nnan. Ǧǧan-t armi yuẓẓaf, yuẓẓaf, isellek, yuɣal yessusem iman-is. Voilà. Nutni kemmlen xedmen-asen akken bɣan, netta ur d-iḥla ara akken yebɣa. Voilà, yeɛreḍ, yessusem. Hein, voilà, exactement. Il faut essayer de, xaṭer yiwen, ma yili yesɛa lḥeqq, il réagit mal, ccɣel ma netta akken ula netta ccɣel, il a mal réagi. Même le comportement-ines, bon, il fait son travail, il défend son travail, yeḥṣa belli il n'est pas en tort, mais ma yettiẓif akken ccɣel, il donne un mauvais, ccɣel akken i k-qqaren, il faut se méfier de l'eau qui dort. Aman, ad tɛac ccɣel lebḥer, hop, ad tebdu, ad thewwel, ad tfecc. Exactement, ma yettiẓif akken, ccɣel ass-nni, tura akken yefka-ak lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq à 100%, ssneɣ-ten warrac-agi, deg wasmi tebdiḍ l'émission, ssneɣ warrac-agi. S lemɛani akk akken i heddren, inaɛan, les frontières la Suisse i d-isawal win, Larebɛa n At Yiraten, ihḍer-ak-d même ɣef Si Muḥend Lḥusin, tfehmeḍ? Ata Si Muḥend Lḥusin. Si Muḥend Lḥusin, s-qqaren, tagi qqar dda, tihi, d aqbayli, tagi. Acku ad skecmeɣ dans un problème, imrabḍen n Leqbayel. Tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Akka, akka, Rebbi, saḥit. Balak ad teǧǧeḍ l'émission-agi, kemmel-itt. Awa, xaṭer ad tt-kemmleɣ, ad tt-kemmleɣ fell-awen, quand même. Kemmel-itt, a Dda Muḥ, ur s-découragin ara tlata, rebɛa lɛibad-agi-nni, Muḥ Uqerruy. Tanemmirt-ik a Kamal. Uqbel ad tessiwleḍ, ad tafeḍ ad tesweḍ n lbirra, ad tḥemmleḍ aqerru-is, ad tafeḍ. Non, non, mačči lɛibad ad ak-yessexṣren ttɛzima. Non, non, xaṭi, ad nkemmel a Kamal. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, merci beaucoup, imi d-ikkat. Ṣaḥa, beslama. Aya, beslama, beslama a Kamal. Kamal di Lille, voilà, imi d-yessawel, tanemmirt-ik. A wen-iniɣ kan ad nexdem une petite pause, ula nekkini bac ad sweɣ ciṭuḥ lkas n waman, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ad nkemmlet ayamma d 11 neɣ d 11:30. Surfet-iyi kan dqiqa, ad sweɣ ciṭuḥ lkas n waman, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad ken-ǧǧeɣ d taɣect-akini, voilà, ad nesɛeddi. Voilà. Ǧǧut-iyi dqiqa, ad sweɣ aman, ad d-uɣaleɣ.